Paŋ Tuŋ Madul, yï ye cɔl Gäräŋ, yï bï lɔɔr apiɛth, bï piŋ në baai ëbën baai tui. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth le. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth le. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth le. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku mat cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, abiöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë Madul, alɛɛt tony Ajuɔŋ ku nyinda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku mat cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, abiöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë Madul, alɛɛt tony Ajuɔŋ ku nyinda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku mat cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, abiöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë Madul, alɛɛt tony Ajuɔŋ ku nyinda. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth le. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth le. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth le. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku mat cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, abiöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë Madul, alɛɛt tony Ajuɔŋ ku nyinda. diäär Majök. Nɔn kɔn nyan dhil kuanda cɔl miäk, tiɛŋ rin. Ku ye keek cɔl pan Awaak, tiɛŋ rin. Ye keek cɔl pan Aguet, tiɛŋ rin. Ye keek cɔl pan Adau, tiɛŋ rin. Gut kɔ̈k diäär tɔ̈ thïn ya, tiɛŋ rin. Ë Majök niau la thiëëk, ka me thiëëk ke nyan ŋic käŋ. Nyan cï kuël mac nɔm tiŋ yɔm cïn tiŋ wunde. Ë Majök niau la thiëëk, ka me thiëëk ke nyan ŋic käŋ. Nyan cï kuël mac nɔm tiŋ yɔm cïn tiŋ wunde. Wo kuan Ajaŋ Gɔ̈ɔ̈r be ye kuɔc cɔl ë diäär Majök. Nyan kɔn nyan dhil kuanda cɔl miäk, tiɛŋ rin. Ku ye keek cɔl pan Awaak, tiɛŋ rin. Ye keek cɔl pan Aguet, tiɛŋ rin. Ye keek cɔl pan Adau, tiɛŋ rin. Gut kɔ̈k diäär tɔ̈ thïn ya, tiɛŋ rin. Ë Majök niau la thiëëk, ka me thiëëk ke nyan ŋic käŋ. Nyan cï kuël mac nɔm tiŋ yɔm cïn tiŋ wunde. Ë Majök niau la thiëëk, ka me thiëëk ke nyan ŋic käŋ. Nyan cï kuël mac nɔm tiŋ yɔm cïn tiŋ wunde. Wo kuan Ajaŋ Gɔ̈ɔ̈r be ye kuɔc cɔl ë diäär Majök. Nyan kɔn nyan dhil kuanda cɔl miäk, tiɛŋ rin. Ku ye keek cɔl pan Awaak, tiɛŋ rin. Ye keek cɔl pan Aguet, tiɛŋ rin. Ye keek cɔl pan Adau, tiɛŋ rin. Gut kɔ̈k diäär tɔ̈ thïn ya, tiɛŋ rin. Thank you so much. Waya ya ni Nyuda Koti, and ke Nhialic lip kun shouted, Nhial Makwerial, Awar Maŋɛɛr, and ke Thon Wudut. TI Promotion, promoter Gabri Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yïn adu kuël la jɔr nyan piɛth nɔŋ awe. Ku tïŋ nyök Kuɔrial ben bɛ̈ny piɛth ëbën nyan piɛth bï. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yïn adu kuël la jɔr nyan piɛth nɔŋ awe. Ku tïŋ nyök Kuɔrial ben bɛ̈ny piɛth ëbën nyan piɛth bï. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiëëu thiëëu. kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Duŋ yen nyïïr dhïn nyïïr dhöŋ ke Mɛ̈ri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïr dhïn. Tïŋ kuny deŋ rɛɛŋ, ku yaŋ Makër, ku kuny deŋ, ku duɔn abor, ku duɔn thɔn wer, nyan thɔn Maria, ku kur tɔn. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Duŋ yen nyïïr dhïn nyïïr dhöŋ ke Mɛ̈ri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïr dhïn. Tïŋ kuny deŋ rɛɛŋ, ku yaŋ Makër, ku kuny deŋ, ku duɔn abor, ku duɔn thɔn wer, nyan thɔn Maria, ku kur tɔn. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Nyan duk aye dhiëth ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï döl, nyïïr cï baai tuɔɔm, cï Queen Elizabeth, nyïïr cï mɔny lon piɛth. Nyal ë duŋda lath ke leŋ yeth ke cï mom ë liɛɛt anu. Nyïïr ë duŋ akö, nyïïr ë duŋ kuël, ku rik aŋiɛm baai ëbɛ̈n. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Acï nyan thɔŋ Blower. Pan Bor yïn aduŋ kuël la jɔɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyɔk kuɔr ya bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbɛ̈n nyïïr piɛth mïr. Acï nyan thɔŋ Blower. Pan Bor yïn aduŋ kuël la jɔɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyɔk kuɔr ya bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbɛ̈n nyïïr piɛth mïr ku mɔk. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Duŋ yen nyïïr dhïn nyïïr dhöŋ ke Mɛ̈ri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïr dhïn. Tïŋ kuny deŋ rɛɛŋ, ku yaŋ Makër, ku kuny deŋ, ku duɔn abor, ku duɔn thɔn wer, nyan thɔn Maria, ku kur tɔn. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë Nuɔɔr, Nuɔɔr yen ë daai. Wa Purun, yöku lueel wo bï jɔk, wo jɔk lɔ̈ŋ. Yen kënë mɛ̈ɛ̈k ke ba yiën kanitha. Ŋɔ̈ŋda. Ku leec adï Nhialic de paan nhial ku piny. Në kɔcku ku la jënku. Në ku cï wɔ lïm kuɔ̈t tënë Bɛ̈nydït kï cuk dhuɔ̈k lɛi. Ku cän cï wɔ cath riɛth yiic yïn nyɔŋ de Nhialic ku kony wɔ. Riɛɛk kööl yï Bɛ̈nydït ke wɔ mit piɔ̈u. Ë birthday na wundu Aguek. Ee ku ŋoot run kɔ̈k bï bɛ̈n ke buk lieu thok de rinku Nhialicda. Yen yïn cɔl ku ba bɛ̈n wo yiic, ku ku lieu thok në yïn, ku bï thök në yïn rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc bɛ̈n këdë ke ba ke recognize. Wɔ gɔl kanitha. Tënë kɔc ke Nhialic aca leec, can cïk bɛ̈n, kedhie ka abun, acak ŋiɛ̈r, ku ka bäk man India, tënë kanitha. Tënë ba luɔi welcome tënë pan, man yen rëër akun ku yen, yen ca ye pan yen ëkööl. Kɔc bɛ̈n ëbën, nɛŋ dhiau ke Deŋ Aguet, ku jɛn amärkï. Ku wɛ̈t akɛ̈ckï, nyïïr akɛ̈ckï, wek ca keek luɔɔr. Yen aa kɔc kɔ̈k tɔ̈ ciëën tëtï wo miɔɔc pïïr wɛ̈ɛ̈r, keek acuk keek loor, ka bï aa kɔc kɔ̈k. Wo rëër ë kënic ëbën, abï bï thök apiɛth. Aku cïn yen raan bɛ cɔɔl bï këdäŋ bɛ̈n carɔu, ë raan cɔl Biöör Tɔ̈r Biöör. Biöör Tɔ̈r ëbën. Thiëëc Nhialic pïïr. Abun. Panɛn, ŋɛɛr panan, pan col yen Ajiäk, Pathuɔda, Kɔŋɔ̈ɔ̈r community, jël apïïr, ë cak muɔ̈th rin ku Wun ku Jɔŋdït Lajik. Në ke cɔl Biöör, Tɔ̈r Biöör Aguet. Köölë, kë mɛɛn wun yï wek piny, kën miɛt piɔ̈u, ë celebration. Ee kë cɔl birthday. Birthday, ëna cä nɛŋ kaam wën ë Nhialic, yen kë piɛth cï Nhialic luɔi, yïn dhil adhuk, ku alɛɛc bɛ̈ny Nhialic. Ee köölë, wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r community, wo buk piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛt, Pathuɔda, ɣɔn, ye Duk, wäär, ye run cï Nhialic, cï yen wën wään mäthda, Aguet, Aguet dït, Aguet Deŋ Aguet, Aguet Biöör. Ënɛn 1 year, adhiëth, pɛɛi nïn 3, pɛɛi 3, run wään cï lɔ. So, aye cɔl Aguet Awajök, aye cɔl Aguet dït. So, Aguet, Aguet Deŋ, yen Aguet Biöör Aguet. Aye cɔl Aguet Awajök. Wun, cɔl Deŋ Aguet Biöör Aguet, Deŋ Aguet dït. Man Aguet, aye cɔl Akuɔl Deŋ Piɔŋ Kacuɔl, ë ɣɔl Duaar. Pan ë Deŋ. Duɔ̈ɔ̈r. Wo bɔ̈, kë cɔl miɛt piɔ̈u. Ana lɔ lueel në MC, ye 1 minute, ke loi 1 minute. Because celebration, birthday, ya diɛɛr, ee kën, ayï tak. Diɛɛr, ya ke diɛɛr kanitha, ka diɛɛr Yecu, ee dhiënh Yecu. Acie jam, ee dhiënh Yecu, ee dhiënh Yecu. So, wo bï diɛɛr today. Awo, wo bï dhil ciɛk. Acï dɔc bɛ̈n, ku bï röt päl, ku nïn kɔc dït cï ŋuɛ̈ɛ̈n, buk päl. Bäny ke Tui, malec, wek cak welcome. Ku ja wek tï paan Biöör ke bɔ̈, ke kaman kɔ̈k. Biöör Awin Kun, Awin Bol Kun. Feel free. This is your home, a family. So wek cak muɔ̈th, wek cak leec, rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Wo bï piŋ buŋ de diɛɛr ke David. Ku dït kɔŋ kër, dït jam, alɛɛc, ya riɔmda tɔŋ baai në wïc alɛɛc, ya riɔmda tɔŋ bï ciëën. Alɛɛc, ya riɔmda tɔŋ baai në wïc alɛɛc, ya riɔmda tɔŋ bï ciëën. Wun ë bɛ̈n ku lec bäny. Wo bï lɔ në cöök de Bible, tënë diɛɛr ke David. Yic 116, yen ka buk piŋ. Buk wo piɔ̈ɔ̈th miɛt në guëërda në ye kööl. Ee jam ëtënë, ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët arëët, ke cï Nhialic röt alɔŋ dït piŋ. Acä liep yiic, yen aba ya cɔɔl aköl yan ke pïïr kedhie. Ëlë cï gɔ̈ɔ̈l piny adït ke thuɔɔu, ku tɔ̈ɔ̈ŋ de jiɛl aa cä bɔ̈ɔ̈r piny. Ëlë cä luaal ku thiɛɛm yïn, guɔ rin ke Yakoba cɔɔl. Yakoba yïn läŋ, luäk tiëpdï. Nhialic ee nyin kuany ku lec yic, ee yic Nhialicda, ee naaŋ kääc de piɔ̈u. Nhialic ee raan thou ë kony, ëlë tënë dhiëëu yic guɔ kony. Yen dhɔ̈k rɔt tiëpdï lɔ̈ŋ, yïn cï Yakoba riɔu. Ku yeŋö yïn cï tiëpdï ruɔ̈k në thuɔɔu yic, ku nyin cäl pïu ku cök cäl wïïk? Ɣɛn bï aa cath Yakoba nɔm piny de kɔc pïïr, aya gam, ɣɛn bï aa jam në röördï, ɣɛn cï yɔŋ, ku ajam röördï, ye riëëu cït ŋö? Ba yiɛ̈n Yakoba këriëëc piɛth cï luɔ̈i ɣɛn. Ɣɛn ba bïny de luäk lööm, ku ya rin ke Yakoba cɔɔl. Ɣɛn bï ka cän ke rɔt mën gam në kɔc nïïm kedhie, na pänhë wën ë Yakoba yic, ku cie yïn Jeruthalem, yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny. Ee ya bï nɔm ya tɔ̈ kenë Wun, ku kenë Wä, ku kenë ya tɔ̈ ya kenë Jɔŋdït Lajik, acï wän thɛɛr tueŋ, ëmɛn, wäthɛɛr wadäŋ. Amin. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk gäm alɛɛc yïn Nhialic bï ciɛ̈n. Yïn cuk gäm alɛɛc yïn Wun ë Wëi nyɔŋda mäi. Në kë yïn ë cak raan ke ye kɛ̈ɛ̈t, wala piɔ̈ɔ̈th yum në manda, në ye wut en yic Nhialic. Acïn kë cie ya tëdu yïn Nhialic. Na cie ya wut en, ka tɔ̈u yïn thïn, kë cän raan le këdu. Ye kanitha ka tɔ̈u yïn thïn. Kɔc ke ka ya kanitha, kɔc cï guiir tënë Nhialic, yen ke ya ka luk luk kënë, piŋ röl lɔ̈ŋdu, piŋ buŋ cï ku lueel, piŋ guëërda. Yïn cuk leec yïn Yakoba, na wut kuɔn cï jäl ë ɣän mec. Ee yïn ka kɔɔr, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, wun paan col. Yïn Nhialic da thiɛɛi, ca yiën riɛl ke wïc, cïn ke piööny kɔc juëc pïïr piny nɔm, acuk woi leec mat kenë wɔɔk ke yekööl, ku jɔ ya kɔc rin ku cɔɔl. Buŋ cuk kueen, yïn Nhialic da thiɛɛi, në birthday da Aguëi, aɣɔc jök, Aguëi de Deŋ, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, Deŋ da Aguëi, acuk woi leec kenë man. Acï wook cɔɔl Nhialic ke rinku, ee buŋ de riɛl piɔ̈u kënë, cɔɔl lɔ në tïïp kuɔ yiic kedhie, ku päl wook ë kärɛckuɔ, ku buk guëërda, buk wo ya leec athɛɛr në thaar thok ëbën, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Kë tueŋ alɛɛc yen ka gäm Nhialic. Këde rou, aya kun cï guëër cï lɛ̈n, ŋɛɛr awun Nhialic keek cï lɛ̈n dït, paan col yïn cuk loor Nairobi. Nhialic abï ya cath ke yï diɛɛr ku yic ku këriëëcdu ëbën. Këde rou, pinydun, wek diäär dït, nyin da dän dït yic. Ku wek wɛ̈ɛ̈thii, wek cak leec arëët. Ku jɔ ya palɛɛrden, wun Nyawëŋ, palɛɛrden Aguëi Bɛ̈nydït. Ee yen ëbën ya. Ku jɔ ya wut Waŋ Wulei, wut Awuliel. Palɛɛrden ë Deŋ, ku Kërthanoi, kɔc cï guëër, wek cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. An cɔl Duru Kɔc Buŋ Thɔn Mayen. An gam Yecu Kërtho ke Duŋ. An tɔ̈ piny de Dol lom ëtënë. Au kɔc liɔu tɔ̈u ëtënë. An ke muk thuun keek. Wa bun ke Nhialic, Nhialic kenë week. Wek cak ke loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ ban wɛ̈tdï gɔl. Alɛɛc yen ka gäm Nhialic, kënë ke yï lɔ̈ŋ. Ë lɔ̈ŋ yen ka cie kɔc dɔɔc dït ke bɔ̈. Ë lɔ̈ŋ yen ka cɔk kun ke Nhialic bɔ̈. Tɛ̈ɛ̈u ka uniform ke. Ë lɔ̈ŋ yen ka cï ke kɔc ke bɛ̈n kedhie. Ee lɔ̈ŋ, ënë ka cï wɛ̈t thiëëc abï ke thiëëc, agut cï bäny kueer duɔ̈ɔ̈r, mukthul ë bäny, sultan, cïn alamade ë lɔ̈ŋ. Bï de yïn cuk leec. Nhialic aye kɔɔr aya. Kënë acï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku acï wo Nhialic leec. Ë ya bï lɔ bukic, ku ba wɛ̈tdiɛ̈n ë däär alueel ciëën. Acuku piŋ, ke kɛ̈ɛ̈kku yeku kaar, aye wël ke Nhialic, ke kë ye wo jidït të Nhialic yic. Ke ka yeku jɔk kän raan ë cɔl David. Ku David ka tɔ̈u ke Lebi kɔ̈k. Ku la wään ye ŋäär ke Lebi kë yiic, ke yen ka ye diɛɛr, diɛɛr ake ke cal, jɔkï bɛ̈i. Aye riäŋ cï riäŋdan tɔ̈u wo röör. Apiɛth, ee jam, jam mit piɔ̈u arëët arëët, në kë cï Nhialic röt alɔ̈ŋda piŋ. Na ye kööl tɔ̈u wo tënë, ye yakë looi ke këda. Wo yï jam, wo mit piɔ̈u arëët arëët, në kë cï Nhialic röt alɔ̈ŋda piŋ. Acï wok piŋ, aguɔ akï ke guiir wo piɔ̈ɔ̈th ye kööl. Yen ka ye kɔɔr bï lueel, kɔc juëc ke, ku ye dɛ̈t ë cɔl baby shower. Lakin aye raan tuŋ cï guɔ cɔɔl ababa lɔ̈ŋda la looi këde diäär thii. Diäär thii kuɔn ke run ke ka de ŋeeny. Aka cie kuɔ̈r, lakin raan kɔɔr Nhialic aye kuɔ̈r. Raan cie guɔ lueel kɔc ke kɔc ke Nhialic ka looi ku kou. Apiɛth, yen ka ye buk ke lueel. Nhialic acï röt alɔ̈ŋdï piny. Ee yïn ba ya gäm kuc de lɛi, thaa thok ëbën. Na jɔ pïïr, ke ke ba Nhialic leec, ba ya dal. Kɔc dït, ke ka muk mac, can tim dït kɔ̈u ënë ke mac muk. Ku jɔ tim thii ke bɛ̈n, ku jɔkï dɔm. Ku tim dït kɔ̈u acï thok, acï mac ënë jäl ye thok. Yen ke cɔɔk de. Tim thii ke guɔ dɔc riŋ. Ku ke guɔ dɔc thök, lakin tim dït kɔ̈u. Yen ka kɔɔr bï buk lueel tënë. Wɔ tɔ̈ piny rac, piny ye guɔ lööny wei cï yïth ke tiim. Ku na ca rɔt kaak ke Nhialic yic, ke jiɛɛm en, ke Nhialic acï käk ku jɔ lok thäc. Apaŋ de tim ëbën ëmɛn ë guɔ yɔɔk ë thäl wään. Ayen ke ya wun luɔk wään, ku tim ke paanda acï yïth guɔ riël looi, cï tim ë ke thiɔ̈k, ke jur tɔ̈u wok ke thïn, ku yen ë ka lueel buk. Ë kakë, aye Nhialic ke jam, arëp bï mec, arëp bï mec riëëc. Mec ke kɔc Nhialic cï ke cök thuɔɔk piny. Agut bï ke kuur ë yök, ku lek pïu yök, aye lööm, ye jɔ lööm ë mec. Kënë kakënë, wek paan ë Deŋ, kë cak looi, acï kɔc ku kɔc bɔ̈ nhïïm athiekic. Yen acï kɔc bï kɔc cɔɔl, ku ka lɛɛc aya nɔŋ yïn. Wek bɛ̈n ë mïthkuɔn tëtï, ku wek tɔ̈u mamic. Acän paan tuc Europe, ku ka ye cool ë luɔi, ku ruk kɔc ë luɔi, ku col kɔc ë luɔi, ke ka ye ruk tɔ̈u wok keek ëtën. Ku na cï kë cït kënë bɛ̈n, ke wek diäär kun cä mit piɔ̈ɔ̈th, ye wo week leec. Nhialic abï aa tɔ̈u ke week, wek kɔc tɔ̈u ke ŋälkë, ala cak aman tɔ̈u ala jiëthic, ke ka bï aa tɔ̈u ke week. Ke buŋda cï thök, ya bï lɔ wɛ̈t thiin ba lueel. Yen wok, acan kanitha yen aye käŋ lueel thïn. Ku na cuk bɛ̈n yïn tën, tën yïn tën, ke yen ke kanitha da. Kë luɛɛl, kɔc tɔ̈u tënë, kɔc ke ka yïn, kɔc ke ka cï ke bɛ yïn lueel. Të wään ŋoot wok ku we jiɛt jiɛt, ke ka ye wo riɔ̈ɔ̈c, wɛ̈ɛ̈r ë të la diäär thii. Bï diäär thii piŋ apiɛth, ku ka de kë ya piŋ bï lueel acie kë kënë ka bï cie. Aka bäk cie ë diäär thii, bäk lɛ̈k röt. Kanitha bï kënë, cï ya kanitha ka. Ku la, ku ka de ŋic mac cï kënë. Ku ke ka cï ke looi, aye ke looi thïn. Agut cï de la riaau riaau aye looi thïn. Ku thöi cï ke thiëër cï ke käk aye ke looi thïn. Ku la ruɔɔk ke diëër abï piny run, ke cï raan bï we thiëc. Kï kënë, kööl ɣɔn kënë ye yiën wook. Aye kɔc mam, de kë thiin ye cuɔɔk raan bï can ke nyɔk anhiaar kë thiin ye cuɔɔk yen. Ëmɛn, acï määth wook. Ku ke ye Nhialic cuk riëëc tënë, rin aa cɔk ke ke määth kën wook. Ala cak ruu thïn, döör röm ëtën, ke ka cï raan thiëc week, acän wek diäär thii, acä ke ke tïŋ ke ke tɔ̈u nɔm. Oh, apiɛth. Acie bï ruu rɔt bï ya thaar dï, thaar de tem, ke wek ë bäk tɔ̈u. Ëmɛn wën, wo cï bɛ̈n ke wo ye kanitha. Ala cak bɛ aŋot kë luɔi ke wut en ke Kenya yiic, ke wo kï wo ye bɛ bɛ̈n, ka cie lɔ ni. Acan, ke ba lɛ̈k wek bï a mum lääudun. Bäk piŋ apiɛth, ala jak ŋot kë we lɔ, ke ka ye wëden wa, ke ka cïn kë raan bï ku lueel thïn. Ku wo kï wo ye ke cɔɔl wek. Kënë, yen ke wɛ̈t thiin ca lɛ̈k wek. Bible acï kɔc tënë. Raan bä cɔɔl, yen cï lɔ̈ŋ thök, akë raan kɔn cɔɔl Amerika bä ke lueel. Amerika ke ke lueel lɔ̈ŋ akënë tɔ̈. Raan ka ye wën yen na ya cɔɔl ëlä, kɛn cɔɔl Garaŋ Matur tënë cïn thïn. Garaŋ Matur Makur. Miöök kï an cïn miöök. Yen kan ë cïn an rɔt jɛ raan miöök kɛn kï. Ë raan rɔt bɛ̈n, ë nyin yic man raan wä cɔɔl raan bɔ̈ nyin yic. Raan tök rin akën bɛ̈n. Ye raan märkuɔ, ye raan wël thiiŋ ɣɔn, ye raan wël thiiŋ ɣɔn, ye lɔ makam dun. Kun ayum. Ɛn ë cɔl Garaŋ Atem Dut, abuɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör. Yen ade wään ë wä dhiëëth paan ë Jiëëŋ. Cït ke cɔl birthday. Bɛ̈n birthday cït ke dan lɔ liu ke wook. Kɔc dhiëëth keek ëmɛn aa ye gup miɛt arëët. Can ee meth dhiëëth ku tɛ̈ɛ̈u rin ke tɔc. Ëbɛ̈n aa cä gääu ku de raan dït wën dhiëëth rin cäk. Ku cï gääu ka lueel daai ke rin bɛ̈ɛ̈i. Aa kɔc cï ke thiëëc. Yen Aguëndït, Nhialic abï tɔ̈u ke ye, ku ke köön, yen köön Aguëndït, ku jɔl a baba de, ku mama de, Akuɔn Deŋ Piɔ̈u, ku jɔl a kuat ëbën. Aguëndït, taban Aguën Deŋ Aguën. Yen aa cɔl Aguëndït. Ë kööl ayum ë kööl, wën bɛ̈ɛ̈i an, abɔ̈ ke awaar, an, waar lɔŋ thïn taban, tɛ̈n an cie nɔm dït. Jɔl a raan cä ɣook, ku wɛ̈t thiik ë cä ɣook keek ëbën. Kë rɔt looi wek kɔc kuɔ, acï kɔc jɔ mat ë kööl cï kööl. Ke raan ëbën, go ya man meth ku wun meth, kë ye kë jɔ looi aa jɔl miɛt arëët, tɛ̈n acie Nhialic den acï ke thiëëc. Ku acï ke gäm raan, ke raan kënë aye ke jɔ mom, ee yen ke ŋɔ̈ɔ̈th, ŋɔ̈ɔ̈th ë tɔ̈ kɔc ciic ëbën. Alɔ tiŋdu thiaak, wën cä monydu yök, ke yïn jɔ dɛɛk ŋɔ̈ɔ̈th. Nyan wën ë tɔ̈ thuuk kënë, ë tɔ̈ thuuk abï mony yök. Ku wën tɔ̈ thuuk, ë tɔ̈ thuuk abï tik yök. Ku acäk tik jɔ yök, ke Nhialic jɔ thiëëc jɔ yen mïth. Ya kakun jakë cäk në rin ke kuat. Amen. Aguëndït acie rin ke kuat. Nhialic abï tɔ̈u ke yen ku jɔl a paanden ëbën. Bï wun ku man bï ke thiëëc. Ku jɔl a paanden ëbën ruääi ëbën, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë paan ë Biöör, ku jɔl a Ɣɔl ku Duɔɔr. Aye, cï rɔt wur ɣöi malual de löth, cak yök ke kur ke yök yic kur ke mali, thɔl aɣɛny në ŋö, lunh dhï diɔ̈k, lunh atɔɔt yom. Mali ka ɣɛɛc ka thiëk adhum thɔn ŋö. Dɛɛr ka cï lon arɔŋ ë yɔm lon abui dɛɛr. Malual ë diɛɛr. Nhialic ke yïn. Yani abï a yök tɔ̈ ke yïn can bï wɔ kë tɛ̈ bï wɔ yök kɔc dït. So kë ye cɔl kuat ëbën, kuat ë cath në system, ku ke cath ye rin ke ye ke cäk. Ake rin ka Aguëndït. Kööl ë kööl ayum, Nhialic ayeku cɔɔl, cï ma wën cie cɔɔl tɛ̈n, ku bï ya lɔ̈ŋ në keek, ku bï ya lɔ̈ŋ week ëbën. Ku ya raan wek ëdë mɛnhdiɛ̈n cï cäk në rin ke kuat. Ku birthday de abuk bɛ looi wala cuk looi wala abuk looi wɔ piɔ̈ɔ̈th. Kɔc kɔ̈k kïn thiëëk kɔ̈k akïn ke thiaak birthday den aya dɛn abuk looi. Acïn raan cï birthday bï bɛ looi, ku ka bï a tääu në wärëkë. So Nhialic abuk jɔ a ŋɔ̈th, ku abuk a lɛc nɔm, ku abuk a thiɔ̈ɔ̈ŋ në kë wën kɔɔr ku bën. Në rin kɔɔr bën, në rin kɔɔr ku jɔl a nhiamda ku jɔl a kë wën kɔɔr piɔ̈u. Ë rɔt looi. Yen wo nhiam arëët ë duken. Ku ya ɣɔn ku ya wën. Ayok mɛnh rɔt jɔt ëbën kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ke ka ye lueel ala Nyaweŋ. Ajɔt rɔt ë Tuic ëbën ka ye lueel ala Nyaweŋ. Nyaweŋ wën lec ke ku jɔl a duken ëbën ku ɣɔn. Yen wɛ̈t kën akual. Ku ya gɔl ku duk ke yen tiɛɛu wo thiëëk, ku ke wo keer, ku wo nhiam ke, ku ka riëëu ke, ku ka riëëu wo, ku ke wo cieŋ ëtök. Ku wo kɔn ŋɔ̈ɔ̈r wën paan Biöör, wo riëëu raan ëbën acïn raan dhälku. Acuk Nyaweŋ dït yic, ku wo wuɔ̈ɔ̈r kɔ̈k abuk ke dït yic aya dɛ̈k, ku bï tɔ̈, ku wo bï Nhialic abï wo thiëëc në rin ke Bɛ̈nydït. Yen an cï bï ke tueŋ arëët, ai panɛn ke cak ke muɔ̈ɔ̈th. Ŋɛɛr Agut Madut keek, paan cɔl Deŋ Ajiaŋ, ku Biöör, wën dɛk nɔm, yïn ca welcome, ku jɔl a panɛn ëbën, bäny kuɔn, bäny Kɔŋɔr, ku bäny Tuic, ku jɔl a week ëbën Abur, ku Markuɔ, ku Kamaan, ku Dhiau, ke ca ŋuɔɔth rin ke Bɛ̈nydït, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic ke we. Yen bol thïn bɛ̈n yen asaban këraŋ në ruai, ku ke lɔ̈ŋ, birthday në. Meth aye cɔl Aguer wën cä we piŋ Aguer Adeŋ. Yen Aguer anëŋ panɛɛden, anëŋ malɛŋke, anëŋ wacke. Baŋ Deŋ Aguer, Deŋ Aguer anëŋ panɛɛden, anëŋ ruɛɛk wën cï ka tɔ̈ wënde. Na la baŋ man Aguer, ka nëŋ ruɛɛk cï ka wën. Yen ruɛɛk ban ke gɔl mɛn cä raan nëŋ birthday mɛn Aguer Adeŋ. Ɛn ambï dhuk pa ruɛɛk Deŋ. Mɛn yen ɣöl, aba ke yen nyin ke ŋuan. Aba ke yen wɛi Aguer. Can acïn kɔc wɛ̈ɛ̈t yic akë tïŋ ke cï bɛ̈n. Aba ke yen nyïïr akäc kënë. Anëŋ mel ën Aguer. Aba ke lueel can, we cak, we cuk kuany. Anëŋ mel ën Aguer. Abï bɛ̈n, yen abï a tueŋ. Ku jɛn a nyïïr akäc kënë, man Aguer. Abï bɛ̈n. Oh, yen mel ënë. Ë yic dëŋ ënë. Ku jɛn a kɔ̈k kɔ̈k de. Ku jɛn a wɛi. Ku jɛn a nyin töŋ bäny. Nyin bäny aca bï wan. Ke nyin abï a ŋuan, nyin kun a ŋuan. Nyin ke a minit ke ŋuan. Producer Mike, Juba ya, Kuin Ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lek, wën Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛr, ɛn kë Thɔn Wudut. TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the old mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuïn cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma bur, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në Kuin Ɣer. Kuïn cï thiëëc ku ner ë bum nyiëër, kuïn ë man flower. Bï an, ë cuai arït jam bï diɛt tääu. Ayeku tïŋ nyïïr cï lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ajuëc arït. So na cɔku dhaman jɔt, ke dhamanda. Aya lueel Kɔŋɔ̈ɔ̈r dït, ë nyal du yen dhiëth thïn. So ɛn mit piɔ̈u arït ka ya Kuɔl. Aguiir na Kuɔl, amiɛt ɛn piɔ̈u. So, wo bï röt kɔn lueel tënë, wo kɔc kääc tënë, wo ye dhïn raan ye cɔl Biɔŋ Kacuɔl. Ɛn ye cɔl Akuɔl Manyaŋ Biɔŋ. Rin cän cɔl Alɛk, Maraŋ Dek Lɔu, an nyan Adhiɔk, an kau raan. So, nyin kääc an tënë, an cɔl Alɛk, Alɛk Aluɛl Biɔŋ Kacuɔl. Wun Akuɔl en adït bɔ̈ mama. So, Ee, na thiëëc Nhialic pïïr. Të ŋic yï rɔt ke thïn piɔ̈u, ku rɛ̈ɛ̈r piny, ke yïn ë bä bɛ̈n tënë. Ke thïn piɔ̈u bï jɔt. Thïn piɔ̈u. Na raan kääc tënë, an cɔl Yada Gäräŋ, an Nyadu, an Nyarueŋ, an Lok, an Nyipial Nyarueŋ Kalual, an Nyan Ayaŋ Piɔ̈u Kacuɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Raan kääc tënë raan ye cɔl Adhil Manyaŋ Piɔ̈u Kacuɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. An ë tuny cï la bɛ̈n ë buk yic. An raan kääc tënë an cɔl Acol Maken, an Awulian. Kuany ke ya tiŋ Biöör Akuɔl Piɔ̈u. Biöör kï kë kääc alɔ. Rin ya cak piŋ dhamana da, so cïn bä bɛ̈ɛ̈r. Rin ke Bɛ̈nydït, an cɔl Acol Dan Gäräŋ, an nyan Ayaŋ Piɔ̈u. Ee nyan Ayaŋ Piɔ̈u. Ke kënë yäär, ë ŋɛk ë mɛnhkïn, jam kënë ye luɔ̈ɔ̈diɛ̈, ke wo ye paan Piɔ̈u Kacuɔl. Ke wɛ̈n jɔ piɔ̈u miɛt arëët, tiŋda wën paan Biöör, amiɛt ɛn piɔ̈u tënë wai waidiɛ̈ Akuɔl Piɔ̈u. Ë ciëŋ diɛn paan Biöör ciëŋ, nyïïr kuɔ acï ke dhil arëët, akɔ̈l aya ke yuäi bɛ̈ɛ̈t baai lɔŋdun. So, ɛn amit piɔ̈u arëët, të nɔŋ Padɔ̈ɔ̈l, rin ka Akuɔl amit gup arëët tënë wɔ. So, kïn aya Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kïn aya jɔl raan diɛ̈ bï, even na kïn yï ja thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka ye yök ke ye mɛnh nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, ɛn amit piɔ̈u arëët, të nɔŋ wek, wek Pakuɛɛrda. So, wɔ cie nïm määr week, ku wɔ tɔ̈ thïn. So, ba la bɛ̈n ë tëdan ë dhiëëth wɔ thïn, wɔ ye duäär. Na ben la jäl, ke wɔ ye ɣäl. So yen ee tëda kënë nyïïr ke baai lɔŋda kï acï bɛ̈n, wɔ ye kuan ë dhiëth nyïïr piɛth arëët. Luɛl yï röt nyïïr. An ë cɔl Ayaŋ Dɔɔr Thɔn, an ë ɣöl duɔɔr. An ë tiiŋ ɣöl yadë. An ë cɔl Acol Dɔɔr Thɔn, an ë ɣöl duɔɔr. Wɔ cï ja ɣöl. Ee, yen apiɛth abï jɔ nyuc kamankun. So yïn wun Awil, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ënɔŋ yïn ë luɔ̈ɔ̈r cïn Awil lɔ̈ɔ̈r, amit wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Mïn ë lɔ yïn tiŋ Akuɔl, yïn kääc kenë wɔɔk arëët, yïn ë raan tuŋ dan pan piɔ̈u tënë, yïn cɔk bɛ tïŋ cï mɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So wɔ tɔ̈ yïn, na ye ka ke paandu looi wɔ thïn. So man wɔ la baai ke wɔ cï nyan diɛɛr, cän ee paan cuk dɔc cath yic. Ɛn ka ya Akuɔl ɛn cï dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arëët, cousin paan Biöör. Ë la dït thïn. So kë jam puɔth ka cï thiak, ee rïth nhiëër akï jɔ bɛ luny paan Biöör, ee jam jɔ bɛ bɛ̈n lɔ dum. So we paan Biöör we nhiar keek. Ku diëëc kë nyïïr kɔ̈k ya däŋ nhiar agäk arëët, kënë ee thom nyïïr. So yï pan nän pan col, yïn cuk leec arëët bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ku wɔ ka wɔ paan piɔ̈u, yïn cï bɛ̈n ë këda yic, ku yïn cuk loor piɔ̈nda yic ëbën. So abï kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït, na ca dhaman jɔt we pan ruäidiɛ̈, ke malec, ku abï kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan bɛ̈n man ee ke malɛn ke abï lɔŋden jɔt. Ku Aguiir Akuɔl acuk ye run ke Piɔ̈u Kacuɔl, ku kɔc cï piɔ̈u ke thiëëk, abï ke thiëëk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï rin ka cak luel wën, acak ke wɛɛr. So nyin jam ɛn tënë, nyin wac, ku ya kuɔny. So, kë bï lueel, athiɛɛi yen ka yïn kɔc kuën Akuɔl. So, akër abï Nhialic abï dhiëëth run juëc. Yïn run ke kuar kuar du piɔ̈u ka cuɔl abä bäny. So, Nhialic kën yïn, happy birthday. Acïn ka juëc yen wään yak bɛ lueel, yïn acï läm de cï lueel. Cï yen ba lueel, ë Nhialic. Ya ba lueel, lueel akër, ya lueel akër, abï Nhialic abï yen kɔ̈u. Wɛ̈t akëcken kɔ̈k. Wɛ̈t ke ŋuan, döŋ nïn ke ŋuan cï yen abï jɔl akur lueel nɔm Kuɔl. Ya dhil ya dït kɔn ŋɔ̈ɔ̈r tëtï. Yen ke këdiɛ̈n ba lueel. Ku yen ke kë tɔ̈u nyïïr ke paanda. Ku cï raan jam acä amäny an tik ka ca thiëëc Akuɔl. Yen ke tɔ̈u. Ku mony nyan diäk ku jal ku ba kuöc. Yen kï jal bɛ̈n tïŋ man. An bï thiëëk an bä ka tɔ̈u Juba. An cie raan dɛ̈t tënë. Man yïn ca leec wun abï. Nhialic kënë yïn. Inshallah tënë jai, wo bɛ bɛ̈n tën. Rin ke wun ku wä wo, jɔm yïn aje. Wun abï raan kën mony ja kɛn lueel. An tiŋ raan ë cɔl duɔ̈n ma yen ka cuɔl, ku piɔ̈ŋ ka cuɔl. Yen ke kun Akuɔl Diŋ. Producer Mike, ba ya, Kuën Ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lek, wën Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛr, ɛn kë Thɔn Wudut, TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the old mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuën cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buu, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në Kuën Ɣer. Kuën cï thiëëc ku ner ë bum nyiëër, kuën ë man flower, ku ya ŋɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën ë cïr ka dëŋ. Ɣer aya duc në wɔ kuën ë diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuën cï thiëëc ku ner ë bum nyiëër, kuën ë man flower, ku ya ŋɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën ë cïr ka dëŋ. Raan ëbɛ̈n aca muɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔn rin. Amin. An cï bï jam arëët. Amen Akuɔl. Yen abuk ja yiëk athiɛɛi. Bï mïth akëcken ja bɛ̈n ë Yecu. Bï jɔ ja nɔŋ yï biöör ku gun. Ku ŋa ku ŋa. Raan jɔt, raan ë biöör Akuɔl ka ja bɛ̈n, jɔ bɛ̈n bɛ̈n. Athiɛɛi ë dïït ku tënë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, kë wun lek Akuɔl Manyaŋ ë yic. Nyïïr dït kɔn bɛ̈t piɛthkë, cï tui ke bï la paan ë Biöör, paan ë Biöör. Ke ye raan ë thiaak, ku cï Juba yen thiëëk, cïn raan cie lueel. Acï tui ke bï. Nyïïr atɔ̈, nyïïr aye la dhiɔp, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Amɔŋɔn, anyïïr kua. Ku raan ëbɛ̈n ee kuat ë kɔn lɔɔc, yen ee cɔl Bel, tui ee kuatda. Anɔŋ raan ë jam aŋulëën cï wä ŋulëën com ë nyande, ee com ë mïthke, mïthke, ku com ë mïthke. Alɛɛc abuk yen wä thiëëc, ke kɔn ŋäth, kɔc ëbɛ̈n adiëët, ku lek ë kɔc ŋäth. Wën aye pan nyan ë guɔ nyɔɔny ë Payuel, ku Padiɛ̈n atɔ̈ Payuel. Ke ee jal ë la nyan cï bï thiaak, ë nyan ë raan Padiɛ̈n. Padiɛ̈n ku Payuel aa tök. Baai ë paan tök. Ka rɔt lɛ̈k wek, wek pan nyan ë, alɛc ë ba yen wek. An cɔl yïn ka mɔ̈u mɔ̈u wërën, kɔc kun cä tek yïn. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Arɛc ke run, arɛc ke run, ku ruɛth, ku ruɛth, cï wä ba duk thiɔ̈k, cï wä ba juëc ciëën. Arɛc ke run, ë ku arɛc rɛc cï Mayɔm Ajɔŋ Kööl, Mayɔm Jɔŋ. Tiɛth thɔn cï pïu, thɔn cï pïu ban athek. Wek cä ke mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Wek aa ka lim bäk ya piŋ. Ɣɛn an cɔl Ayak Yak Oxygen 001. An ë nyan cït Arial Bek. Kan ka cï, ke cï dït athïn, ke cï jɔ thiaak duk. Ɣɛn ë ke man flower. Man ë kic, ɣɛn ë ke kic dït, an ë man ë miŋ kic. Ë nyin ë diäär ke duku bï, ka thiɛɛi yen ë bɛ̈i paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bï paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Kɔc ke wëi, ë kɔc ke acie kɔc puɔ̈k kenë wok agut tɔ̈ yïn wundu. Wek cä ke leec, yak wo yiën athiɛɛi, especially ke wo ye diäär thii. Acïn däŋ yïn piɔ̈u miɛt ë meth, ku na ca meth dhiëëth ke yïn bïït. High table, ŋɛɛr Nhialic panɛn keek, pan col aya luɔi recognize ke Nhialic panɛn. Kɔc cath kenë yen ëbën, an cï piɔ̈u miɛt. Thöny duk ke we muɔ̈ɔ̈th, acï piɛth ba col ka jɔt röör, ku na lɔ makarapon dɔm lë, ke paan tui nɔm, ka ba dɔm alip ke dhïc. Aguër, acïn kë ba lɛ̈k yen ë raan cï cä ë rin be maana. Ca rin ka aguër paan ë Biöör, aya thiɛɛi dït. So athiɛɛida, ke wo ye duk en, acuku bɛ̈i. Yïn Aɣɔc Jök, abï ya luɔi celebrate, agut cï mïth ke mïthku, aba ke tïŋ, Nhialic ke luɔi. Të wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wo ye kɔc, cuk raan cï dit piɔ̈u, ke kööl bï raan cï dit wo yiic ayeku, ye wo pol arëët. Mɛn en pol, abï raan dɔm panɛn aba cɔɔl. Panan, wän math, a Clarkson boy, yen aba cɔɔl, ku bɛ̈n. Gäi Deŋ, ɣɛn muɔny Ɣɔl, ɣɛn muɔny Duken. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbɛ̈n, ëbɛ̈n cï wo bɛ̈n. So, wo jël Nakuru, so, wo raan cɔl Ayuel Madit. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt aya. So, ëtɛ̈ɛ̈n cï wo bɛ̈n Madut bɛ̈n yök. So, ku kɔc cath kenë yen. Yeah. So, acï këdï ba lueel, acï, DJ. So, acï këdï ba lueel, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. So, aguër. So, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. So, ku Nhialic abï muk wei. So, ku yïn Akuɔl, yïn pandu cï dɔ̈ɔ̈r. So, acï këdï buk lueel. Marial wa yïn bän a thuëëŋ piɔ̈ɔ̈ny diɔ̈ɔ̈r wun Ɣɔl, diɔ̈ɔ̈r cäŋ baai bɛ̈n bɛ̈n. Tɛ̈ŋ baai ya tïŋ, tïŋ wun luɔi, tïŋ cï gäŋ ëthëën, tïŋ cï cin ëthëën, tïŋ ye rem guëër baai, ku jɔk mat nɔm lɔ. So, DJ, so, tääu dï nyïïr ka ŋɛc. TI Promotion. So, DJ, time in, time in. Promotion, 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 manager, DJ. Sound, DJ, sound. Yen mɛn wo jɔl ëmɛn, kɔc kuɛɛrden, yï nɔŋ ruɛɛi ke wun akuër, yen a ruɛɛi kaman. Yen raan ba cɔɔl ëmɛn, ë pan ë den, den. Ani raan tök, yen raan ë ba cɔɔl ke raan ë ruɛn abï ruɛɛi ke pan ë den, den bï ke man rɛc bï raan tök, raan tök yen abï bɛ̈n. So yen akɔɔr ke tiɛɛr. Raan bï ruɛɛi ka kuɔn bï ke man rɛc ëbɛ̈n. Ku jɔl a raan bï ruɛɛi ke deŋ bï ke man rɛc. Yen acuk ëmɛn ë raan bï ruɛɛi ke deŋ bï ke man rɛc ëbɛ̈n. Kɔc ke rou ke kuany ke tök. 1 minute, 1 minute. Rin ke wun ku wak jɔt dït la jik. Ee yen. Mama de buk adït, ka mɔ̈ɔ̈th kënë abun ëbɛ̈n. Kë paan jɔt bï kënë abun kënë pan en ke bɛ̈n, de mɔ̈ɔ̈th. Ade ŋa tääu aja. tɔ̈ piny ëtënë. Na ca thök jam, ke jam ë tɔ̈. Kë ba lueel, ɣɛn an biɔl ë nyin. Aba bian de an kɔɔr nyïn ke diäk. Because nyin waŋ lec apiɛth bï tɔ̈. Ku jɔl a wɔɔk, wun an nyïn ke rin ke wun wä ku jɔl ni lec. Cï rï yen ya? Okay. Rin ke wun wä ku jɔl ni lec. Ɣɛn an cï bï jam, kë ba looi. Ee rin kï ka ba ke lueel, ku ruääi aba lueel. Wɛ̈ɛ̈r abï jam tɛ̈ wä raan, rin ke wun ku wä ku jɔl ni lec. Ɣɛn an cɔl Rachel, ɣɛn acï Madeŋ Nuɛɛr. Ɣɛn acï dhiëëth Awulian, Payath paan Awec. Ɣɛn acï thiaak Awulian, Patem, wun Dhiɔɔk, raan cɔl, an man mïth ke ŋuɛl ya, rin ke wun wä ke jɔŋ bï la jël. Cän a luɛɛl ëtök, ke an mïth wään. Ke so, wo ba lueel an man mïth kedhie, rin ke wun wä ke jɔŋ bï la jël. Yen, në run ayic, wo ye ke jɔi paan Ayaŋ luak. Man ye wo paan Ayaŋ, Ayaŋ acï dhil. Acï Yaak dhiëëth, ku yen acï Duɔ̈ɔ̈t dhiëëth, ku acï Ŋuɛt dhiëëth. Ŋuɛt ŋa nɔm ɛn? Ku raan ë kë looi ëköölë, ee Yaak. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ke jël. So, kënë acï ɛn ka jɔt rɔt, ku acie suppose bï ya ɛn jɔt rɔt. Kënë aye kë paan Yaak, ke ɛn ë ka jɔt rɔt ë nɔm këdï. Ka ba jal lueel ëlë. Ëmën yen këdï ke ye paan Ŋuɛt, aba jai yen paan Yaak, acan ŋö, an ë nin paan Wai Wac Adäu, ku an ë cool thïn, can an tɔ̈u Nairobi. Ku paan Yaak atɔ̈u Nakuru. Ëna tɔ̈u ke Nakuru, ku yek kamaan ë köölë, ka cï cäl ke bï jɔl bï an, ku dhuk röt ke cï raan cï jam. Ku buk jai nyin lööm an Ŋuɛt, ke an ë nin ɣööt, ku an ë cool ɣööt. So, kënë ë ka yan jam ëmën an kɔn nyïn kerou. Na ba lueel kë ciëën, ka ba lueel ëlë, aguɔ wä jök, mony Wai Wac Adäu, athiɛɛi kënë yïn. So, yen mony Wai Wac Adäu, Adäu agɛm, kɔn gɛm wä Adäu, agɛm Awulian ëbɛ̈n, në piɔ̈nde ëbɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Adäu, acï paan aguɔ wä jök, ku ye paan Biöör ëbɛ̈n acï ke cieŋ ë piɔ̈n ë Nhialic. So, wɔk, wek piɔ̈n miɛt, lɔ mïth ka Adäu. Wek piɔ̈n miɛt arëët. Athiɛɛi yeku bɛ̈ny paan Adäu, rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ke jël. So Adäu ënɔŋ wɛ̈tke. Ku wɛ̈t ka Adäu kedhie, ayeku ke thieei kedhie. Wɛ̈t kën thiëëk, ku jɔl a wɛ̈t cï thiëëk. Man yen tɔ̈u dït Adäu, man awak akïk rɛ̈ɛ̈r tënë, yen ke dït Adäu. So yen, ayeku thieei, yïn Aguëndït, yïn bï rëër, ayïn bï cie Biöör Aguën. Ku Aguëndït ë adë, abï mïth. Mïth bï lɔ ye cuk aa mïth cï walɛɛmken. Mïth ke Wai Wac Adäu, abä ke dhiëëth akuɔl. Nhialic abï tɔ̈u kenë yïn, ku ka bï ke dhiëëth ëbën, ë mïth ka Adäu kedhie, cï man athiɛɛi cï yen Adäu wut Awulian. So an abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajël. Raan ba cɔɔl, ee man aba jɔŋ Malak, yïn bï bɛ̈n Deborah Adun cök. Jam ënë, lor Kërtho në gamdu. Ye lor kedhie aye ke ye riɛl, bï ya wɛ̈t ke Nhialic ke kɔc ye. Lor Kërtho. So, suppose wo lor abï rin ke bɛ̈n. Raan cï piɔ̈u ayum në rin ku bɛ̈ny. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajël. Kɔc dït kakë wëi, ku ë cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Paan Wai Wac, Paan Aguɛ̈k Ajök, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Wek pïlɛn, ŋɛ̈ɛ̈r paan cɔl Deŋ Ajäŋ keek, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Paan Biöör ëbën, we wut Kaŋɔ̈ɔ̈k kɛn ruëëike, Nhialic kenë week ye kööl, Nhialic kenë wɔɔk. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Rin kï aba ke lueel. Ɛn, an cɔl Debora, Adun Jɔn Col Ajak. Ruɔ̈n kääc an tënë, an tiŋ Malɛm në kuɛɛr Adut, ku Adut Adut. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Mama da kak wun cï lɔ̈ŋ lieu thok. Aye cɔl Mary Abun Mabiöör, ë tiŋ de Deŋ Adut. Ruɔi akak wun cï man ë mïth ke ŋuɛth. Kak wun cï lueel, Racia nyaai. Acïn kë cï guɔ̈p. Athiɛɛi, ɛn ka jɔl a jɔl, buk athiɛɛi, buk bä gam tök. Paan wai wai ye wo piɔ̈ɔ̈th ayum. Acï Nhialic de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku Nhialic de Dawudian kenë dunia, acï loor paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aye piny wään jɔl tïŋ ku wuthok, kë raan ë cath ë thiëkic, ë wun ë papiɛth thok. Na ye man ë piny de galam, ke rin ka däŋ ë dut acï bï rim, kenë bï rɔu ajum agut cï kööl tök. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Kë yan ë luɛɛl aya, acie ya cï meth dhiëëth ku bäth, ee bï meth dhiëëth kë nɔm rïc. Ku ya cäŋden dhiëëthden, ku cäŋden ë röt aya guɔ tïŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Paan ë nyan kën akïkën. Acakë tïŋ të cï ke ciëën thïn. Amadɛn tɔ̈ wën ë tïŋ ɛn Deŋ Malɔt, acïn adhil yɔ̈k ku ba taar. Ku kën ka ŋic cɛ, adut nɔm keek. Wai wai den akïkën. Yen agam awɛn wai wai paande. Ku ɣɛn ë paandïïtde. Ku ka ye cäŋ ke ye diit, atïŋ de wën akïkë rɛ̈ɛ̈r ye lɔ̈ɔ̈m. Ye thiëëk ka guël ë biöör, ee kë rɔt yum në Nhialic nyin. Na cïkë luɔi tak, ka ye ku thɔn, wo cï kɔn bɛ̈n ë Kuran, ë luɔi de löŋ de wai wai. Ku acï wɔ ba thɔn ëmën, në thöŋ ruɔ̈ɔ̈n, na guël ë biöör. Nhialic ke wek dek adöŋ. Nhialic ke wek cï döŋ tëtï, Nhialic ke wek tɔ̈u tënë. Wek cuk ke loor rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku rin ke wut Awulian, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Amen. Meth acïn rɔt du keek. Ëmɛn cï thiin në yuɔm bä, acï yuɔm de pan ë den, kë bï ya dhiëëth, ku acï yuɔm de bï raguc, ku ba ya dhiëëth abï baai bï na wuɔ̈ɔ̈n nɔm. Yen an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Raan ke dɔ, to be precise. tïŋ cath kenë yen. Bɛ̈ny de Tuic Nairobi, bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bɛ̈ny kedhie kɔc ëbɛ̈n tënë, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ku jɔl ya paan ë Deŋ Aguer, wek cak ke muɔ̈ɔ̈th wën Aguer dït, ku mama duɔ̈n. Ya, yen ee luel ke man koor, ee yï kut. Ëna luel kɔc ka dɔc lɔ, kɔc ka cï cuk. Na cï kɔc jɔ bɛ̈n të cï tïŋ, ka luel, thaar acï thök. Ku thaar thök, acä dhiɛɛi dɔc abɔ̈ bei. Yakë them, ku kɔc aa dɔc bɛ̈n, ago raan aa jam ke cï rɔt päl. Yen ka yen piääth. Yen jam an thïn, acakë piŋ wën. Nyan thiin cɔl Abuɔl Deŋ, aye cɔl Abuɔl Abajɔŋ, Abajɔŋ Marɔl, Marɔl Deŋ Atem, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔɔr. Yen ke nyin kääc an thïn, yen Abajɔk ë nyan paandï. Amɛn, acakë tïŋ. Ba bɛ̈n në kë cï wɔ bɛ̈n thïn ye köölë, aka ya lueel, Aguer Wajök, abï Nhialic abï thiëëc, and happy birthday të nɔŋ yïn, ke yï raandït, rin cï ke miɔ̈c yïn ëköölë. Kɔc cï yï luaak birthday. Na la bɛ̈n yadäŋ, ke ka ya lueel wek kɔc kɔ̈k, kë cɔl ë miɛt piɔ̈u, acïn dït ye lɔ thïn. Ee löŋ yen ka ye dït yic. Na ye löŋ ka yeku lueel, ku luelku yen, ku ye panɛɛrde, athiɛɛi, yen ka cuk mar, na athiɛɛi de yic. Bï kɔc guɔ̈p, bïk bɛ̈n ë piny nɔm yadäŋ, cï man cä Aguer Wajök, cen bɛ̈n ye köölë. Ee kë piɛth arëët tënɔŋ wook. Yen yadäŋ acakë tïŋ wɔ piɛth thok en thïn tën cän ca nɔm määr yen. Rin cïn riɛl cä, aa rin ke paandiɛ̈n yadäŋ. Ye rin cïn riɛl cä, ee cɔl Abuɔl Diin, Diin Col, Col Ariik, yen en të tak kääc an thïn ye köölë. Yen raandït yakë jɔ piŋ cɔl ye piɔ̈n na Abuɔl, Abuɔl Diin. Na yakë jɔ tïŋ ke bäär arëët ku piɛth, ke ka miöth Abuɔl. Aye wä proud thaa thok ëbën, yen Abuɔl akuc ku guɔ̈p. Acï thiaak, ku wo ŋot ku wo kën bɛ̈n ye kuan yic. Ku na yökku keek, ka Abuɔl ë cï kë thiaak bï nɔŋ kööl. Aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. So wek pan Piɔŋ Abuɔl, we cuk ke leec, we bï a jɔɔr ke ɛn thaa thok ëbën. Yen ke cɔk Aguer. Rin cïn ke cä. Ku kuan cïn ke dhil thïn. Ku kuan, ku kuan, ku kuan, ku kuan. Yïn bï ciɛ̈t Piɔŋ na Abuɔl yadäŋ. An cï bɛ ɣet mec arëët, ë kë cɔl miɛt piɔ̈u. Man cän a jam bä yï cï yen bï yöölë. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cï piɔ̈u miɛt nɔm tɔ piɔ̈u paan Biöör ëköölë. Diɛɛr kɔ̈k acï ɣet wën. So kënë acï riëëu acï nyuɔɔth. Nhialic kën week kë bä jal looi. Rin cï ke bä ke jël lueel tɛ̈n ɛn thɛɛr cä welcome. Ɛn an cɔl Anyiɛɛr, an cɔl Anyiɛɛr Maketh Gäk. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör. An man Can Ajäŋ Can. Ku kënë man Aluɛɛl Diin. Wo ye luk ka bɛ̈k adït. So wo cie döŋ wei wek kɔc tɔ̈ wut tënë. Aŋiɛc wun mama be jam. Wën yen cä ja bɛ̈n tën aŋiɛc man ba jam. Yen ba bï jɔ päl, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Happy birthday, Aguer dït. Nhialic kenë wek paan Akuɔl. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ba dɔ̈ɔ̈r kek aa tɔ̈u tënë. Ku man tɔ̈u ke, acï ke nhiaar arëët, na cuk bɛ̈n tënë, ka cï ke gam, bï ke jam, ku aa tɔ̈u tënë adë, ama raan cï man cam. Yen wek aa ke muɔ̈ɔ̈th ë wɛ̈ɛ̈t thiëëu ba dɔ̈ɔ̈r acan kënë. Ee kë piɛth arëët ë kööl an cï shabab aca tïŋ cï bɛ̈n arëët. Ee support ya nyin nu ca yen na ku TV kënë acï wɔ jɔl can yen ka thiëëu ku col ku luɛɛl ku. Ku na jakë yen na, wek ca ke leec rin ke Nhialic. Ku jɔl a raan të cï bɛ̈n, wur tënë adë, ë nyin ba dɔ̈ɔ̈r yic. Yen yïn ca loor adë, nyin na kï kë cuk lueel. Yen an cɔl Ajak Gäräŋ Giɛɛt, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic, an man Aluɛɛl Isaiah Diŋ Can Awuɔl, wek ca ke leec. Yen wën ɣɔn raandït, wäda, ye Sultan, raandït an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raandït an Apiölic, raandït an Pan Ajäŋ. Yen, tuanyku, wɔ bï lɔ kï miɔɔcdu. Acïn tëde kënë. Bä ya nɔŋ bä ke tɔ jam, bï lɔ baai. Yen sultan ni bɛ̈n. Ku taŋ rac aa yɔm biöör riɔu. Raan yiëk piny ya de piɔ̈u nɔn cït ya kɔc ku le. Amɛn tääu an, ë kën ye gɔl ë gel kɔ̈u, ben guön ya acä lɔ. Ku lööny piny, bɛ̈ɛ̈i Madiŋ, ku jän, bɛ̈ɛ̈i Juba, ku ka nhial tiɛɛl abɛ̈i. Ye kön cï piny dëu, cï waak ë pek ëtën. Agut dom dï ciɛl yic rɔ̈ɔ̈k cök, acï rëër tïc. Ke cï dëu, ke cuɔu kɔc wei. Ë ya gör ku gör tui ke ka cï mac, ke ka riääk baai. Awään cï dëu, ke thiëŋ wään cï tëŋ kɔ̈u. Jiɛ̈m ë ye tïŋ yen piɔ̈nda dït yic, abë ya mɔ̈ɔ̈r ye döök. Ku thɔn de diëëŋ acä luöi ke piɛth, acä kɔc ë lim, lueel yïn bï baai yök ke cï riɛl, ku yïn kuën. Alɔ luaŋdïïtduön wään yök, ye ke dït gör, ku ɣäc de wä, go la jɔ piny aliɛɛk. Kɛn tïŋ, ëmɛn ya guur kueer ëmɛn ke ya de piɔ̈u atueny, raan bɔ̈ guɔ kɛɛr ëtën, an cï lɔ tɛ̈n, ku an cï lɔ tueŋ. Ku kë lueth, bï Nhialic looi. Ba kɔc aa leec. Ku yïn Nhialic kë ba looi, ke kɔc ë tɔ̈u ke wuur ke yiic. Na cä ke ya cɔl wun, abï cïn kë thiäŋ yen, ke ba yök ë tɔ̈u. Ku na de kë ye bɛ wäk wei ke kɔc ka puɔ̈k, ku kɔc ka jïl, ku kɔc lɔ thou pïu yiic, yen kuany wun Nhialic, cɔk ke kɔckë, ye löŋ piɛth ke löŋ. Cɔk ë rul ke. Ku raan kɔc le maya, cakë rul bï a cam. Yen, an cï tïŋ nyin, an cï tïŋ nyin, palan yic alec. An cï thiëëk kë jur cï ŋic. Ë dï ŋic ëdë ba cuɔt yïn tök. An cï thiëëk, an cï thiëëk kuai. Ye ke tïŋ thiindï, rin ke Bɛ̈nydït. Ye wok lɔ tueŋ, raan bä cɔl në panan. Panan bï bɛ̈n. Panan aba rin ka ba bɛ lueel. Aye cɔl Ayuel Magɔt. Ayuel Magɔt, aye cɔl Ayuel Madït. Okuɔl yïn ca leec, cɔl cïn acɔl. Ca cɔl kai wan mïth, ca cɔl kai panan aya. So, wek cï kë tïŋ, wek cï kë tïŋ. Wek ca ke leec ëbën, wek kɔc tɔ̈ Aguer. So, happy birthday. Cieŋ piɛth ɣɔn cieŋ wä bä Maluk, kën abäär ë raan nhiaar ɛn ë piny nɔm, Magut ɛn nhiaar cieŋ. Rɛn jɔt ruai aye muk nyin bï tɔ̈u, taar riëŋ bï wut, aye piööc meth bï ruai ŋic ë kɔc cieŋ ke tïŋ. Wun dïït ɛn ë duɔ̈ɔ̈r Ayuel, ë rɔt nhiaar ku bï ŋɔɔk apuɔ̈u jɔ panda ŋic. Ku wun dïït ë kɔŋ ŋɔɔr apiöl, Ayuel apiɔ̈k, ai jath kuat cï kuan amal. Bï Magut Mathiaŋ nyan bäär, nyan adhäŋ cä muɔny nyïïr ë, acɔl atïŋ liŋ, ë lëŋ yum nɔm. So, ayuɔ̈r ë cä le bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ayuɔ̈r aba le thok 10,000 jɔ gɔl. Yen aye lueel ku ye kuën mama ku ye kuën tiŋ ba thiaak diäär cä kuëi bën gat kë röt. Gat ë tiŋ acïn kë cï pïth thïn. Atiëŋ kë. Atiëŋ kë. Yen ayuel acuk liep thok alïm ke dhïc. Ye duk aye ŋic rin maduk, ku nyan duk ku ba tiëër ku ba yuɛɛl duk deŋ ku mony kueer. Wala thum jok wala jang ma juk takiri. Wala wala wala. Wala wudut. Go ke Nuɛr lɔ ku ga wɛɛr ku paani tiir. Go rɛɛr county yo ku wut aweŋ duk padiɛda ku payuɛɛr go rɛɛr diudu. Ide, takde. Ben yï piu abaŋ nya yï nhiaar. Kidiɛ, kidiɛ. Wek bana gol guiir ke bak maari raan tök. Yɛn ke wek tik wek kan keek tënë. Yɛn ke wek pan Aguën ë Biöör. Cɔl Deŋ Deŋ. An aguir jɔ guɔ arëër, ku ca tïŋ yïn nɔm kënë. Wek ca piɛc puɔth wek kɔc cï guiir. Go ahead. Kɔc cï guiir, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Kɔc ke bï bɛ̈n Nhialic, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku yak mär ke bɛ̈n, cän acïn raan cä tïŋ tënë ke raan de röt thïn. Nhialic de run acï a Nhialic de diäär, ku ka tɔ̈ wën thɛɛr ke Nhialic de diäär. Fred, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ba lueel ŋɛɛr akun ba dun ke ke kɔ̈th yen ke raan dït wei yic. Rinkï, ane cɔl Awaak, Awaŋ Aguer. Wën ë Biöör, Biöör Aguer. Ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn paan ë Biöör. Ambe të cïn ë athiak thïn aba maar thïn. Acan ade kan ba nhom lëk la la baden kuanda yic. An cï thiak Bor, Athɔ̈ɔ̈c, Baidït. Aŋa Ba lɔ kɔc le na jak, en ke të tääu an thïn. An bɔ̈ tïc mec last month. Aba luel pɛɛi tök en bɛ̈ɛ̈i an, ku an cï ɣet Junub, ku jal a dhuk ciëën. So, an tɔ̈ paan ë cɔl Sycamore, en ke të tääu an thïn wën ë mïth cï. Ke an diäär ke wëët thii cɔɔl, ake lon ke dhiaak ke aliu, ku en ke nyan paanden. Aya ke tïŋ social media, lakin akuɛ̈i ke gup. En ka yan kek cɔɔl wën ë cän bï ke bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c kenë yɛn. Raan ë dï cï kɔ̈ɔ̈c tënë ke, aguën bulic. En ke dï cï kɔ̈ɔ̈c kenë yɛn. Aguën acï jän because mɛnh thiinden abï la lɔ school. Ke ka ic la nin. So, kënë en ka cï ke jän. Wek ca kek lec arëët. Aguën wä määth, happy birthday. Yïn ca mɔ̈ɔ̈th. Okay? That's all. So, ke ye raan paan Aguën ë Biöör, ke ka ba lueel Deŋ Aguën dït, ee raan ë cem dï. Ku acie cï wɔ dhiëëth ë Biöör Aguer, ee kë ye cɔɔl ë cem. Ya dänë dut kenë mama dï, ake cïŋ arëët. Ku yen ke kan Aguën dït kenë baba Aguer Makir, ake määth, ka ye wɛ̈t ke Biöör Aguer. Wek bui por wek ya guic daŋ ke, wek ya be ma ya wo ka le jiɛɛn. Wek bui por wek ya guic daŋ ke, wek ya be ma ya wo ka le jiɛɛn. Wek ku paan tök ku wo ke mat ake wo ka le jiɛɛn. Wek ku dhil abï wo ku wo ke mat ake wo ka le jiɛɛn. Ë dït në wën aya piɔ̈n mama, adan ë dut. En ka yï dɔc lueel, ku yoku dhiënh ë Biöör, ku yoku jiɛɛr ë. Mama man lam akïn kënë, wo ke tɔ̈ paan. Paan Aguën dït, ku jɔ ya paanda, jɔ ya paan Aguën, ku ka rɛ̈ɛ̈r ëtök. Wo kïr kɔn cuiir agut ëköölë. So, mïth cï ke dhiëëth ë wɛ̈t thii, ku jɔ ya mïth ke wɛ̈t ɛn cë, cï raan cï ŋɛk kai. Biöör Aguer adït, cï bɛ̈n wei wei en. Ku ka cïm në jiɛɛr, ku ka cïm në määth. So, këda ka cï ya dït tɛ̈n cï wɔ dhiëëth. Kë ba lueel, Deŋ Aguën dït ɣɔn ë cï wɔ ɛn paan ë USA, en ke raan cä bɛ̈n kɔn en. Ku jam tï tɔ̈ en thïn state, ku bï paan ë cɔl Boston, Massachusetts, en ë tï nyuɔ̈th jam thïn. So, acä bɛ̈n en, ku dhuk rot. Kë ye cɔl move, kë ye cɔl cï. Ku cïn kɔc röt en paan America. Wën raan ëbën ë busy kakë. So, na kï luɔi kuɔn, ku cïn piɔ̈u ruai, ke yïn cï lë ba raan cï lë ba tïŋ. But Deŋ, akoor, ku ka mit. Wek paan aduk, ee raan ë kë cä kë lɛɛr. So, ee raan aba lueel wek duk ëbën, ku ja bɛ bɛ̈n, bï wën bɛ̈n ade ke nyan ë man ë cï thiaak, ade nyan cï adhiak. Amɛn amï looi thok baŋ adhiak. So, ɛn mama diäk kuɔl, ee cɔl Alɛn Deŋ Gakony. Ɛn mɛn nyan Padɔl. Ku ka cäŋ ë cä bɛ̈n kɔn piŋ ɛn mɛn ye mɛn nyan Padɔl. So, yïn cï bɛ̈n kuat yic, yïn ë nyan ë kuandï. Paan Piɔ̈k acï wɔ lëu tëwën. Ama Kuɔl atɔ̈ kën wok, wɔ tɔ̈ wën ë mïthke, wɔ kën wɔ cï kɔn kai. Këdï mɛn kɛ̈ɛ̈k ën mɛn kënë cï tɔ̈, ke ye jɔ riëëu, ku riëëu jɔ lɔ ye jɔ bï bï. Yen awun ye thiëër tënë, këdï walen bï wal jɔ. Bï wɔ ya remember ku cï kuɔn tök. Walen, acï baai, acï piny acï rɛɛr wän, tɔ̈ cï bï riääk. Lakin ë din denë, ë din ë piɔ̈ɔ̈ny nyin ka kuɛɛda, paan lɔ luaŋ. So, ku kɔkda aa dual lɔ luaŋ. So, ë raan cä tïŋ wën ëtënë, wei wën ë wei cɔl ë ŋaar Deŋ lɔ wɔ, ë maal ë ni, alɛŋ Deŋ lɔ. So, yïn maal ë na lɛŋ, wei paan aa luaŋ. Kënë yen ke kë tɔ̈. An cï piɔ̈u miɛt arëët ë dïïtë. So, diäär ke wɛ̈t thii malec ca wek mai, lakin an nhiaar can wek tïŋ man can wek tïŋ face to face. So, wek bï kɔc aa bä kek muɔ̈ɔ̈th, cak amɛn cï time thok yïn MC, ke ka ca bɛ̈i gɔl wun tueŋ acan bä ka ja yen zaman dït arëët ë dïïtë. So, wek ca ke leec arëët ë guëër cï wek guëër, kuan cï piɔ̈u miɛt arëët bï bɛ̈n dheer aa guëër. Bï bɛ looi kan tɔ̈. So, aguer, në guer en tɔ̈ wën tën, kɔc tɔ̈ nɔm. So, kënë kë raan aguer, a happy birthday de. So, acïn këdï ba bɛ lueel, an cï piɔ̈u miɛt arëët, thank you. Aye lam, na lueel wën bï jam, ku du bï run, ku cï diɛɛr kaman ke en cï ke cɔɔl, ka cɔk ku jam. Na cï piny jɔ run, ka jɔku thiëc ka rak kaman, ku run ke kï rac cï ke run, ka bï jɔ rɛt bï luɔi ke. Yen wok lɔ tueŋ, wa cïn cuk leet. Yen nyin bä lɔ thïn mɛnë, jam ë tɔ kääc da wek dït. Kɔc juëc acï bɛ̈n aa miööc, lakin acak ya kuar. Tɛ̈ cï yen miööc da wek ke piath yic. Ëmɛn cïn a piath yic, cï raan bɛ̈n bɛ cöl tënë. Ɛn abï a cöl, na ca cöl ku jam ë nyin dhun. Yen, diäär thii ban Biöör, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën acak mat yic raan dɛ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny, wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wun Madun, yïn ca muɔ̈th thɔn ke Deŋ Ajäŋ. Yïn Maŋɔ̈r Panɛ, yïn ca muɔ̈th rin ke Jɔŋdït. Abï kɔc, yïn ca muɔ̈th na dhiëëu rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Diäär ke wɛ̈t, wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Deŋ Adhiëu, yïn ca muɔ̈th mɛnh nyaani. Wën ë tiŋ nu rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Agändi, yïn ca muɔ̈th nyan paandi. Yïn cï luui. Bï raan bï na raan töŋ le tiŋ wä, ba ë tënë, ke ke rïc arëët. Diäär ke wɛ̈t, mɛ̈t ke röör, acï ke cuaar röör, acie kɔc. Na raan jam ke tiŋ rït thur arɔk anhiar ɛn, ke ke rït. Wa cie kɔc, wa mɛ̈t ke röör, wa cie kɔc. Wa ya bäc. Wa dït tɔ bäc. Në jam ku bän ë cäi ka luel ake dek mäk. Ke ku bän, ke bän ë cäi ka luel adek mäk. Mäk riɛric. Arëk arëk adek mäk. Ke muɔɔr raan thïn ake. Ke muɔɔr ni ke raan mäk ye luel aka dek mäk. Ke kuɛɛŋ ni nyan de bän ake dek mäk. Ke guɔ ke raan ye diäär moc thïn. Acï röt ë leec ë ke nyan kënë. Kuɛɛn ke nyan wun thɔ̈k aliu. Ayï Malaŋ Mabiöör. Ai diäär, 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 diäär. Paan adän dun ya wäär, ni wɔ wa dääu paan cɔl tuɔɔk wäär thiëëk wɔ tïŋ. Ku lë atɔ̈u ëlë ye lɔ man akën wɔ wɔ kɔ̈u, an cï bï lɔ bɛ̈n. An cï bï bɛ̈n. Yar bä yï bɛ̈n nyuc ëtɛ̈n. Yar bä yï bɛ̈n nyuc ëtɛ̈n. Wa cï bï lueel. Ca lɔ ma gɔm ë dek rït tɔ̈. Awär thou, go luel aba thou. Luel ama jɛn bul thou, yar cï bï thou. Yar cï bï pïïr, wa luel an Kërthiano, an cï pïïr. An Kërthiano, an cï bï tääu. Awär ajäl, apan jur ajäl. Ke bɛ la ke yök ke cït but. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajik. Biöör Ajäŋ rin thiɔ̈k, Biöör Ajäŋ ke la jai. Kë cï piɔ̈u kɔn. Na laar kööl ka cï ke bɛ̈ɛ̈r thök, la laar wën thök. Ku la Abiöör, ka lueel rɔt bï man Awaak. Ka lueel Abiöör ye ŋö mɛn ke, ka lueel man Awaak ye ŋö kɔɔr. Ka lueel ka puɔth. Ee, tïŋ ka puɔth. Biöör Ajäŋ tuɔt. Ka bɛ̈ɛ̈i, ye ke lɛ̈k abï wën thök. Ye ke gaar ba jam, ka lueel an kɔɔr kënë. Paan Biöör ëbɛ̈n. Paan Biöör, paan Biöör ku dhuk aa raan ɣɔn la nhiëk ɣɔn ye nyïïr lueel, ka la dhuk paan Biöör. Aa kɔc rit tök. Aa kɔc cie koom. Ye mɛn jël, abur, ŋadï kënë Deŋ. Deŋ cï yen, ë cɔl Gäräŋ Anyaŋ. Ye Gäräŋ cï ya jäl. Wec man thok. Ee kë yïlë, ee kë puɔp yïlë. Ee Gäräŋ kënë. Mïth ka bɛ̈n dït, dak wën kuɔi duɔ̈n, dak kuai kë nɔm. Bï naŋ tik ya yï tik muk. Wek diäär, na wek path wek wun paande. Mäth ke yen. Cakë mäth, cakë lueel, cakë duëny wala. Ye mäth wek wun paande. Nhialic ke yïn. Ye kuɔl. Paande piɔ̈u ka cuɔl. Ee paande wa dhiëth ke nyïïr ke piɔ̈u ka cuɔl, ee cuɔl atök ke bɔ̈. Eh? Nyïïr ke piɔ̈u. Ara ka mit guɔ̈r aröör kën ka döŋ akïn thou. Ka nyïïr mit guɔ̈r rin. Eh? Abï ya dï ke paan piɔ̈u. Acie kɔc nɔŋ buk lueel. Adhil laar na cï ke ka laar yïn. Eh? Akuɔl ku acol. Wei, akuɔl acuk bɛ̈i, acuk bɛ̈i wäär, akuɔl wäär, agut cï wën, ŋadï, lɔ cä akuɔl bɛ̈i wäär baai. Nyan ma cuɛi, cï wën akuɔl cuɛi. Ai, nyan baai. Rin ke Bɛ̈nydït, awɔ lɔ tueŋ. Yen wec bɛ̈ny thok, wec thiɔ̈k. Mama ya dït cï ku leec wël piɛth, aka jɔ wok. Yen alöŋ wan kɔc aka. Anyin wën an cath tënë, arin jam arëk run. Ke thaar kan cï jël wën, acie bɛ la döök thaŋ wun cä tëëk, ë lɔ ke lɔ. Yen wën ë kamaan ke rou. Kamaan ke rou akë cuk kuɛny be, kɔc juëc wɔ kamaan tɛ̈, kɔc juëc akë bɔ̈ ɣän wääc. Ku kamaan ke rou, abuk ke kuɛny be tɛ̈n bïk nyin kuɔn wën, bï ke represent. Ayen wën raan ë cɔl Aguën Bol Kuir. Jin abɛ̈n Aguën. Ke abɔ̈ cɔl bïk bɛ̈n ë dhoot tök ëbën, tɛ̈n a Wek cä ke bɛ muɔ̈th, muɔ̈th akäu. Rin tï, rin cɔl Biöör Aguën Kuir Guk, Biöör Aguën Kuir Aguën. Ka kë lɔ në jam dït, ke kɔc dït ë kanitha, ka ke muɔ̈th Deŋ Aguën dït for the last 17 years. Dït jäl ɛn, Kakuma, ba lɔ piny Australia. Ɛn raan tɔ̈ paan de Canberra. Anɔŋ Canberra ke piny, në capital city de paan Australia, ke town dït. Awan, akɔ̈u wën ka bɛ̈n yɛn, në cï lɔ piny de Junub, ba la tek Gulu, ku jɔl a bɛ̈n wan akɔ̈u. Akënë aya lɔ ke biɛr piɔ̈ɔ̈dï, ɛn acie këdï, ëdï kën awiɛth thïn. Amɛn thɔn wan math, Nhialic kenë yïn, ku rin kuɔn ke ka nɔŋ kuan dï, de paan de Deŋ Aguën. Akënë, abï ya thiɛɛidu, të nɔŋ wok wedhie, yen ke cɔɔk, ke kɔc bï lip bɛ̈n yï cök ya, raan tueŋ, ku cïn paanden piɔ̈u miɛt, cï mɛn cï ke piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke yac, aye thiëëc, Ku ba ya muɔ̈ɔ̈th kɔc cï bɛ̈n kedhie, aba thiɛɛi tɛ̈n bï ke waar, ku bï döŋ paan de wään mäth. Ana nɔŋ ka liep kuany cök ke waar, ke kënë athiɛɛidun. Wok nɔŋ wään mäth, të cï lɔ wään piny de Malaysia, acï lɔ kɛɛk ëtɛ̈ɛ̈n. Ka ke paan bei aka, ku cï wën dhaadu, të wën cï wo lɔ thuk, bä raan ku rɔ̈k le wo rɔ̈ɔ̈th thïn, ku le wo rɛɛk kun kɔ̈u. Juku rec rec ëtɛ̈ɛ̈n, ka nɔŋ kɔc kɔ̈k cï döŋ ba cï piɔ̈ɔ̈th ajɔ wei. Akënë ka tɔ̈u ya. Wa rin cï ë cä, raan ë kac paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan cɔl Leŋ. Ku jɔ raan diɛk jɔ bɛ̈n bɛ̈n ë cök. Wa na tɛ guëndu tɔ dhiëëth, aguëndu Deŋ ka guëër, yï ka rin ke. Wa yïn tɔ leec mɛnh wälën, wun tiŋdu, ku jɔl a tiŋ Bul. Kë lëu ba lɛ̈k week, a raan cɔl Deŋ Gäräŋ ku raan guëër Biöör, wek cak leec arëët, ku Nhialic kenë week. Ë kööl ayum kan, happy birthday nɔŋ Aguën Deŋ Aguër. An cɔl Aguër, Aguën Bol Kur Aguër, Aguën Bol Kur Bol. Na path MC Malec, ca gäu ma, ke yï Malim ma, maybe some few minutes, but an cï gäu arëët. Wek kɔc ke Nairobi, kënë ke piɛth. Deŋ Aguër wään cï an yɔ̈ɔ̈k, an abɔ̈ Juba last Wednesday. Ke bɛ̈n ë thiin kɔn. Awään an agɔp jäl wën miäk du saba. Ke cï Deŋ bɛ lueel an birthday mɛn dhie köölë du jäl. Pa yïn Deŋ Aguër ruai ka, lakin ɛn ca la Juba, ku dït tɔ̈u Juba today. Ya lëu Nhialic kenë yïn. Ku wek paan Aguën Biöör, ka dhal lɔŋ adït, kenë Biöör Anyaar, ke Jaŋ Atit ku Rɔk. Abɔ̈ cɔl, ke nɔŋ Jaŋ Cam, Jaŋ Aguër ku Gäräŋ Aguër. Ë Jaŋ, anɔŋ Kur Aguër ku Jaŋ Makɛth. Akɔc, anɔŋ Jaŋ Gaak, jɔl a Dau, jɔl a Dau. Aguën thii, ë Aguën thiin la Aguën dït. So, paan Aguër Biöör ëbɛ̈n, paan Ajaŋ thii adäŋ, ë nɛŋ Biöör acï kuany, ke Jaŋ man. Kanda ka woi paan Aguër Biöör. Na loi kë raan dhuaar ëkööl, ka tɔ thïn ke Ajaŋ. Yen ë kë piɛth, yï Deŋ Aguër, ku na Kuɔl, ku cak yï lec arëët. Biöör Abuɔi kenë Biöör kenë Aguɔm Abaai, ku na Col, ku na Kuɔl. Awär ɛn ëmääth, lakin ɣɛn cɔ̈ɔ̈n ë kek. Aca piɔ̈u miɛt ke buk a lëu wɛ̈t kam ë thiëëk panɛdu. Pa we paan ë Biɔk, we nhiaar paan ë Biöör kek. Ruɛɛikun ëbɛ̈n apiɛth kenë wɔɔk. Kën alɛɛc, yïn Deŋ Aguër aluel yïn lɔ të kɔɔrku. Paan piɔ̈ŋ ka cuɔl. Abï wo dhiɔp ke yen kɔɔrku, ku wo jɔ dhiɔp thïn. Këdiɛ̈n tueŋ, ë wek kɔc ke Nairobi. We lɛc kek arëët, rëëc cï we rëër tök. Ëtën wën aa tïŋ ë kɔc daal. Lakin an, acï diɛɛr arëët, cän acï piɛth bï kamaan bïk bɛ̈n, buk bɛ̈n kɔc nhial. Lakin këde ruääi ka design ë tɔ̈ wën thɛɛr acï bɛ̈n waar. Ya lueel Nhialic kenë week, wek kɔ̈k ke Deŋ ku Aguër. Aluel wek nyï rëër, acɔl Gäräŋ diɛt yut atïŋ tɛ̈n, ku jɔl aa nyï Bol. Aya luel wek tɔ̈u ëbɛ̈n. Wek kamaan, acï këdït lueel, ë ruääi ke nhiaar bï a dhil kɔ̈u. Wek paan Piɔk, aya luel wek tɔ̈u wek tök. Yïn Deŋ Aguër, wek paan Adan Dut, wek paan Athɔ̈u, wek paan. Wek kën abä wajë. Wek jali mara ba jali mara ran cï lɔ Juba ye jali mara ran lɔ mai. Wek jali mara ran lɔ mai. Wek jali mara. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek wɛ̈ɛ̈t thii kɔc ke nïïm bɛ̈n bäŋ ku kɔc ka ye ke kum wën. Aye lueel abï a jɔk ke ɣok ku nyuc kɔc. Ye ŋu ye kɔc kum? Raan ë cɔl Aguën de Biöör ë cuɔl. Bä wɔ jur. Wɛ̈ɛ̈tde, ku cï kɔc cɔɔl dhïn de ke piny ka ye rum. Ama le ama nyuur ni ke piɔ̈n ya tök. Rin ke Bɛ̈nydït. Ade raan cï nhiaar ke wën arëët. Ye cɔl piɔ̈u de kɔc cuɔl. Wën cïn ë ba duur. Acïn raan bï ya ŋic. Aye jën. Bï paan ke wën ŋɔ̈r Arab, asiɛu luaŋdït tënë. Të cie bɛ̈ɛ̈i, ba jɔ cath ke kakë, Ke nyuc paan de lɛ̈ɛ̈r. Na cï jɔ nyuc, ke thaar wär an, aya akïm atök. Ya, ë thöŋ ë thaar wär. Aya jɔ nyuc tɔ̈c. Aban yɔl ë jëtën, ku ye kɔ̈u, ku ye yeth, ba jɔ meet. Ku jɔl Arian Jök abɛ̈n cɔl, ku ŋuɔ̈t Arian Jök, cï ye ɣökë, ɣöö ciɛɛŋkë. Aba jɔ looi aya. Arian Jök ë dhuk, ë dhuk ka cath cie man ë piɔ̈u. Aye ka tïŋ wek ë nyïïkë. Aya ke ya tïŋ apiɛth. Jɔ nhiëër aŋiɛc röör wään, jɔ mïth ke piɔ̈u bɛ̈i, aya ŋa mit piɔ̈u, aŋa mit piɔ̈u. Thiëëc Nhialic pïïr. Raan ku kat gɔɔt alë ya. Këdï, acuk lieu thok an, lip ke dhïc wek mïth paan piɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït këdï. Thɔ̈ŋ ye thaar wär tök ba duur we jɔl a yïn ŋa. Ku ka ye bɛ̈n. Ku ba bɛ̈n miëc kɔ̈u. Aka piɛth cakë looi ɣɔn. Ade ye kë piny ku cï raan rɛ̈ɛ̈c cök. Ku cï raan thok jɔn yök ke bï thok. Ku ca bɛ̈n ka cï thok. Aja miit, aja miit, aja miit. Miɛt piny run de kërou. Amɛn ba duur raan ka ye cieŋ. Aya na nhiaar ë thaar ɣɔn, ka de raan. Ku manë, ku ye jɔŋ bɛ̈n. Wën jɔl ke röt ke mïth ke piɔ̈ɔ̈th, an, jɔ diëc jɔl ba diëc. Ke manë, ku ke bɛ̈n tën, ke bɛ̈n tën, ku bɛ̈n riɛn. Rin ke Bɛ̈nydït. Dɛ̈r kï, dɛ̈r ba lueel. Ade wën thiin cï tääu nyin da guën col wäär. Cam yen piɔ̈u ajam piny ë kuöön ëtën. Wään cä guën nyin ma. Ku guën, raan cɔm Biöör Aguën yen ka cɔk kɔc ruääi. Akun mïthke. Yen ee wën thiin cɔl Ajäŋ. Ku wël kënë kï wën ka piŋ de guöp yic. Läŋ ka bɔ̈i. Läŋ ka bɔ̈i apiɛth, wek abun. Nyande thɔl, ku duan nyande abän. Piɔ̈nda ɣɔn, ade kë cï pïïr kɔc dït kuɔ, aye lueel ëlë, moc abï a thou, ku tik abï a yök ë döŋ, acan bï dhiëëth dhiëëth. Yen, ee kë cï bï bɛ̈n dhiëëth. Kë bï jɔl aa këdu, yïn de mïth, ake mïth ke ka bï jɔl dhiëëth. Ku yïn acïn kë be ye lëu, apiɔ̈u luc, ku cï moc thou, cïn kë tik bɛ lɛɛr. Yen ë jɔt kɔ̈u ye lɔ̈ŋ apiɛth, lɔ̈ŋ awël, yïn Nhialic ke kɔc puɔ̈n kedhie. Nhialic acï röt në kɔŋ ŋö, ku rem da piöl, acï döŋ bï ke, ya luel a bɔ̈ jök. Kuɛ̈n duŋ, ke yen kë cï bɛ̈n, ye gam bï yen, a bɔ̈ jök. Akakë, akakë. Yïn Deŋ de wɛ̈ɛ̈t mɔ̈th, acï lë lui ye. Wën ku jɔ ŋɛk ɣɔn, ku jɔl wën an, ye kënë cam, ku yan ye kënë cam. Ke ya gur amum piny ku tïŋ aa ke wun aa ɣɔn. Awa ya thiëëc man mony ku lueel amɛnh bï cïn akan töŋ ye cä. Bïn ya jam wek ke kɔc, guɔ lueel na, ai, de kënë bï raan kuc abɛ̈i. An, tiŋ në mayɔm na yï, ka ke bï raan döŋ. Aman, ka ke bï raan kuɔ̈c ke. Rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic aŋoot ke ya lim juɔk. Aŋoot ya lim juɔk agut cï mɛn. Ku yïn wä bï raan bɛ̈n. Ku yïn aguëër ë ma. Ku diëëk aguëër. Ku diëëk abï raan bɛ̈n. Ku paan ë Deŋ na kuc cï liu bɛ̈n. Yen aye Nhialic wä yɔ̈ɔ̈k të thiëëc we yiic. Ku aluɔi wok kënë, ku lueel Nhialic ë yï ɛn ye ma wään ë wecök, ke gamkë ku luɛɛlkë wä luɔi wok. Yï ɛn ye ma, yï ɛn ye ma dïk Nhialic ëtɛ̈ɛ̈n. Ku na mɔ̈r yiic ku cäk e lim apiɛth, ke wo thou wo ke kɔc döŋ tïŋ. An kɔc juɔk, an kɔc juɔk Nhialic. De kë bä lueel tënɔŋ wën ka ye jiɛɛl lueel, yuŋ tɔ̈ ke ye. Ye ŋö ni abɔ̈ guɔ̈m? Adhiëth ke ye wël tök, ku acïn kë cï wɔ tiaam. Acïn kë cï wɔ tiaam, kɔc ee ke kɔc ke wël tök. Na wun lɔ ku wɔ kɔn liec, ka bï acïn kë cie tiaam, acie wël tök, wɛ̈t ke Biöör Aguëk atɔ̈. Na ye wɛ̈t ke Biöör Aguëk be kë bɛ̈n, ke wɛ̈t ke wälɛn ken ka tɔ̈. Ya käŋ ë cuk yök. Acï bï tök ke yïn ë töŋ Nhialic. Ee yïn ë töŋ Nhialic. Ee yïn ë tök Kërtho. Aguën kɛ̈i. An, riɛl. Go gäm na wël dïŋ wën, ye cä bï thou. Go lɔ nɔŋ, go biɛɛr, ku dït thou. Go na wën ee ɣöö ke lueel, ke na jɔ bï thou, ke we bɛ̈ɛ̈i ke duööt ka bɛ̈n tïŋ. Cän duööt ee bï jam ë köp köp. Lueel bï duööt a jam ye mum ë ben cïn këde cïn nɔm ku piŋ. Ee tök kën. Aläŋ na tïŋ në biäk, ka dhiɔp. Ku jɔ ya ke we kaar a jɔ guël ë jɔ kaar ke lɔ lom. Aguëk acï yaan ë bɛ yuöök jɔ guël lɔ lom. Yaan ë jël aŋoot ke na thiëëc we ke kɔc ŋet röt. Aguëk yï kë looi birthday. Ku ke yen aguɔ ɣɔɔc jök. Ku yen aguɔ ɣɔɔc jök, acï käŋ bɛ̈i kedhie, acï ŋic teem, acï gäär, acï jɔ dhuëëŋ, acï wɔ gam nïm, cï riëëc bï jɔ mat thïn. Acïn aguën bï dhuk piny Nhialic, ku wek kɔc ke Nhialic. Jaŋ abï jal, bï than abï jɔ löny. Ku yïn ke wën ë lueel. Nyan thiin yen awën, ke nyan ë juëc mathɔndït, këdït de wun ë dhoŋ bam. Cak piŋ. Ee nyan wun ë yï maar anyiɛth, anyiɛth ë buɔn ayɔm. Aye ruth thɔn ë kï we cï thɔn ë man aguën tök. Thɔn ë nyan awär yök. Aye ruth thɔn ë kï we cï thɔn ë gäŋ de lual. Thɔn ë nyan de löth. Agum akëër ke wën tök, ku agum ayök ke wën tök, anyin dït. Ŋa ye wään ë aman ajäm ku riɔm. Ara ye jiɛɛr raan ë loi ɣöt ë dït en. Yen yïn Nhialic dït. Wek aa nɔŋ paan Aguer Biöör yen ye wo jam thïn. Adual, yen nɔŋ paan. Yen nɔŋ paan Biöör zaatu, and the love. Love ben ya. Ka wek ka nyar pɛi. Yak nhiam arëët, yak nhiam arëët, na de kë cï raan a looi, ke ke piɛth ke mɔ̈ɔ̈th thïn. Na de kë ye tïŋ ke nyɔk, cï raan piɔ̈u kɔŋ piɔ̈u guɔ̈r piny. Nhiam de Biöör Aguer ka. Cï lë bï raan päl ë piny, piny bï tak rac. Ke nɔm ŋa nhial. Ka yï Deŋ Aguer amit piɔ̈u arëët thïn. Le parëŋ. Luel la man, yöör man meth, ŋa rɛc arëët acie meth. Ka yen a luel yï cïn nɔm gur, bï na kuɔl, ku Aguer, bï nɛn kɔc bɛ̈n ë cök, bï Nhialic thiëëc cök. Wek wɛl ku nyarwɛŋ, aya luel të wën wo tɔ̈u tök wek kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Wo tɔ̈u wek tök, wo wut tui. Kë thiin ba caal ë kërë paan Aguer Biöör, kuan thɛɛr, paan Biöör adï nɔm arëët. Lakin wo cï Nhialic jɔ kueth. Ku wek wut kuec gak, nɔŋ adääu ku kuɔt kɔ̈k kuac, rɛɛc Aguer. Kɔc cï ke mar wook ëbɛ̈n, wec bɛ̈n dɔm wek paan adääu, aladhim, aladhim aŋɛc. Awään ka ben col, cï trup bɛ̈n lueel yïn Aguer, kɔc gup alɔ alal, kɔc ka ben Biöör. Ka ben col aca la bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i bï, ku jɛ thou ke bɛ̈ny de paan Aguer Biöör. Nyin ë wään, acï wo nyic ku paan Aguer Biöör, ku jɔ ŋa Aguer Maŋar kɔ̈u, ke cï tääu wään ë la dhïc, ke bɛ̈ny de paan Aguer man, lɔŋ da lal paan ë Jiëŋ. Kë thiin ë ka wak ŋic, tɛ̈n wën acï kër duɔ̈p acï lueel, ku kën thöl, ke ba caal. Në köölë, ke tui abï nyuc në akër, yɔm la kër, giɛɛr ë bï rac jäŋ bï rɔt thɔn. Gäm bïn ba ɣaau, ku pïïr bïn pïïr. Ë bäk lɔ̈ŋ, kɔc aa nïïm riɛɛr, mïth acï kɔc daŋ, kɔc aa tëër röt, kɔc aa näk röt, ke bäk kɔc lɔ̈ŋ, bï nhiam bï bɛ dhuk apiɔ̈ɔ̈th. Raan wën amɛnh adhuël. Duël acie kuɛth ë miël, ya wɛl, ya dhuël. Apiɛth bäk lɔ̈ŋ Biöör Ajäŋ, Biöör Asuɔt. Acie cän ye wälë, acie cän ye wälë Ajäŋ Duɔ̈t. Lakin ënɔŋ piɔ̈u baai arëët. Nɔŋ piɔ̈u baai, acie kë bï cam. Këdɛn kɔɔr bï looi, läŋ ke cän bï tui, ku Duk, ku Bor, kɔc wën cï ke cïk jɔt baai, bïk dhuk bä ɣɛn keny. Ënë tɔ̈ lɔŋ Biöör Asuɔt. Acïn nyin kɔɔr. Amar abï thök nhial. Na le thök, ke ɣɛn bï baai ɣau. Mɛn tɔ̈ wek Nairobi. Ruthuba mɛn anɔŋ dhɔɔc cïn gälë. Ku ada tɔ̈ raan pɛ̈ny ku arol tɔ̈ raan duk mak yïn cath ku nhiam. Gäräŋ akë rɔt bɛ beer. Cie diɔ̈ɔ̈r ë nhiaar ë, lakin aŋiɛc, bï jɔ diɔ̈ɔ̈r ë kau, bä dɛ ŋiɛc, bä dɛ cï ke ŋiɛc, dɛ ca dhiɔp, ke ya cï bɛ thiëëk tiŋ rou. Ke yen acï thiëëk dɛ cuëëc, yïn ayaŋ yak. Yïn dhil tɔ̈ tɛ̈n ke dhiɔmdï, ayaŋ yak. Tiŋ de jɔ ya rɛɛc, ya rɛɛc gämdït, ya rɛɛc ŋɔ̈ŋ. An man, an wun akuëër. Kɔc thii kɔ̈k. Ë bäk ŋic ku lakin ajɔ piɔ̈u tɔ̈u. Abï thiëëk ë run kë rɛc yök. Ku lakin ram la dum. Aya lɔ Nhialic kë wek yïn abun madun. Ca lec arëët. Yen acie ba lueel kɔ̈u ya piɔ̈ɔ̈c. Lakin Biöör Aguer. Yïn anɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Biöör Nyar Pɛi. Kɔŋɔ̈ɔ̈r jiɛɛm ëbën. Yïn anɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acie kë ye lueel riɛɛr. Lakin ariu Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ariu Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ny bɛ̈ny kɔ̈k, ake tɔ̈u. Lakin Biöör Anyar Pɛi aye Kɔŋɔ̈ɔ̈r tït nïm. Ë lueel kënë ka cie yic, ka ca bï cieŋ Jurë, abï cieŋ Nyarweŋ, abï cieŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, rɔt. Ku raan ë lueel kakën. Ë advisor to all the leaders. Yïn ka advisor nɔŋ Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈r, advisor to Chan Awol, advisor to ŋa. Gɛ̈r Jɔn gɛ̈r. Ai Nyar Pɛi wɔ ye. Nhialic kën wek, ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun ku wä ku jɔŋ bï la yök. Raan bä cɔɔl tënë, bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku yen rɔt bɛ̈ny tï bɛ̈ny cɔɔl, ke ka buan ŋic rɔt bïk rɔm. Yïn bɛ̈nydït. Wek ɣɛn kɔc cï bɛ̈n bï dhil cak muɔ̈ɔ̈th. So, Baptist, ɣɛn cɔl Pancol. Ke raan kɔc ke cak wei, kɔc cï bɛ̈n kedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th yïn buk ŋic cak abï. Ɣɛn cɔl Col, ɣɛn ke bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku tɔŋ. So, ɣɛn ë cak kën Deputy Chair tï ëtɛ̈n, Col, jɔt wot, bä kɔc muɔ̈ɔ̈th. Wek kɔc kɔc na lɔ yï muda. Thaar kën aya gam rɛn. Nhialic ye cɔl mu Kɔŋɔ̈ɔ̈r, lakin anhiar bï ya kë piɛth yen kɔc maan nhïïm. Kë piɛth yen kɔc maan nhïïm. Kënë rou, kënë raan de kɔc cï tuk kerou, raan de kɔc paliɛnden, raan de kɔc cï kuanden. Kɔc ke cɔl Duk, acï gam rin ke, rin ke cɔl Duk, ai rin Duk apiɛth arëët. Na le bɛ̈n arëët ke we cï gam rin kɔ̈k ke cï arëët. Rin ke cɔl Kuei, Kuei ye din piɛth jɔt ya tɔ̈. Ë nyuɔɔth jɔt, athiɛɛn run ke we Duk. So, na le bɛ̈n arëët rin ke mɛnhthiin, ke rin ayï thiɛɛr. Rin ke cɔl ya, akërɔ wa jök, yen ye thaar rin akërɔ rin ke rɔ. Abï a jɔl aguër, awac athiɛɛi, athiɛɛi cï kɔc bɛ̈n. Yen cɔl athiɛɛi ke ye kɔɔr. Cuk cak bï, abï athiɛɛi. Ɛn lɔ piɔ̈u yum, ɛn acie jam rëët. Nhialic ke wek. Bɛ̈ny piny bär, ba wën cïn bɛ̈ny le kɔc, ku bï kɔc kɔ̈k. Ku jɔŋ bï la jëk. Ku ë dïr ke ka ke Nhialic, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke leec. Agut Madun Pancol dïr Deŋ Adiäk, yïn ca loor. Ja kɔc cath kënë yïn. Ja kɔc nɔŋ birthday ëköölë, ë kë thiëëk yic arëtic. Wek kɔc kuɔ, kɔc jɔl jam thiëëk ka kɔc gɔ̈u, ku aca wɛ̈nyden. Rin tɛ̈n cɔl Col Maluk, Col Maluk Deŋ. Yïn cï dïïr ayuɛɛn. Ku ɛn dia deputy chairperson Twi East Community Nairobi ëköölë. Ba jam dia gɔl, ɛn ë cï bï bɛ̈n ëköölë, because kë loi rɔt ëkööl kënë aca nyic. Awën kë cï thaa 4 kɔc aa thaa 5. Ku cuk Gäräŋ guɔ yɔu. Wek bäär nɔŋ kë loi rɔt. Ke yïn bäny, yïn cie mony jiëc. Mony jiëc cï tɔŋ rɔm ke thaŋ ë lööm ku le tɔŋ. Ka cän bï bɛ̈n wën, acïn raan diɛ̈ ŋiɛc ke loi birthday de, acïn kë cuɔ nyic. But awën ye ke loi ke kë Kɔŋɔ̈ɔ̈r community, ku lɛ̈k bï rɔt dhiɛɛr. Yen cï wo jɔ bɛ̈n bï bɛ̈n mal wo cï gääu, because kë ŋa kɛc dɔc piny. Wek community da cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r Tuic, wek kɔc dït, wek kɔc piɔ̈ɔ̈th, wek rir piɔ̈ɔ̈th. A wek dït piɔ̈ɔ̈th kɔc kɔ̈k, dït kɔc mam Tuic, because wek juëc. So, yïn raan cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, or ca thiëk thïn, ye ke riëëu, because aniɛɛu wo ke wo Tuic. Wala du ye köölë. Wään tɔ̈ ke pan Jiëëŋ, acïn raan nyiɛc du. But awën cï wo dhiëëth panda, cï baba diä, acï bɛ̈n mäth ke raan cɔl Abuk Jöŋ Gärkuɔth. Anɔŋ raan ruɛɛk Abuk Jöŋ ë köölë, ke yï rɔt yï mɛth baba diä. Abuk Jöŋ Gärkuɔth acï bï bɛ̈n, jɔm le ti cɔl Pakam. Acuk bɛ̈n miɔɔc piny, panda ke jiëër anda. Rou baba thou, ŋuɔt wo liaam mäth yen. Nɔn ka man cï paan Tuic riääk bï cï rɛp tɔ̈u, ku cï bɛ̈n lɔ duŋ ɛn, acï bɛ̈n lɔ Pakam. Ba lɔ muk cï ruɔ̈ɔ̈r. Awën ca jɔ riɛɛr, acï cuai, guɔ jɔ lɔ yïn yöt nyam dït cï dhiaŋ rap. Ë maath yïn ye muk. So, acï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku duk cï mat ë kööl kënë, wek kɔc thiek yic. So, ya ka thiɛɛi, në kɔc bï ya wek kɔc thiɛɛi. Ɛn jam arëët, but dhaman acï kuur. Ku ɛn cï lë ba jɔ juëc ëtën ke thiin ë thiëëth ca lueel, because bäny community nɔŋ ke thiin, suppose bï jam maar jam de. Ku kɔc kɔn nɔŋ ke lɔ rɔt bäny akööl ë köölë. Tui, anɔŋ amar loi. Ku amar loi tui baai kënë, kɔɔr lɔ̈ŋdun ke kɔc tɔ̈ röt kï. Bäk lɔ̈ŋ ë kë bï wau, so baai bï cieŋ adï, baai bï ɣau adï. Ë nhiaar ɣɔn ë piɛŋ adiɛɛr ke piny adït, yïn liny linydu. Kɔc kuɔ cï baai piɛth piny adït ŋɛk liny linyde. Wek ba ke kɔn ye lɛi, ku ka kaar ba lueel, malec, ë kɔc ke Nairobi. Run wään, ɛn cï bɛ̈ɛ̈i ke atuany, goku tɔ̈ ke ɛn, ku run ɛn, ku jäl ëtënë la lɛi looi Nakuru, ku lɔ ku jäl la Thudan. Kënë alë ba lɛ̈k wek ë malec. Na ca dhuk Thudan, ɛn cï bɛ̈ɛ̈i bɛ la nyɔk, ku ɛn la nyɔk tɔ̈u. Ɛn cï bɛ piath, ɛn cï bɛ̈n mɛnë, ɛn tɔ̈u ënï. Kakë aa kakë Nhialic, pïïr ë ya kërë Nhialic, ku bec ë cath ke pïïr, pïïr ë cath ke bec, cï raan ke looi. Kënë ayïn ya. Ke yen cï wok bɛ̈ɛ̈i ëköölë, cï wac acï thiic wën tëtï. Ë jäl ɣɔn jäl ɛn tën, ku la bɛ̈ɛ̈i, ku ben ë ruɔ̈n, ku luɔi ka kiën luɔi keek. So ɛn an tɔ̈ Uganda, ku ɛn ë cin kuai tëtï, ku muladhamat lui biäk Uganda. So ɛn cï dɔc bɛ bɛ̈n wään tënë. Kë cï wok bɛ̈ɛ̈i ëköölë, cï ɛn bɛ̈ɛ̈i, ku cï Pancol Deŋ Ajaŋ bɛ̈ɛ̈i, ee yen aba lɛ̈k week. Yen, ɛn lec Deŋ Aguëndït, alɛɛc arëët dït. Ɣɔn tueŋ, acï mat ke wɛ̈t kɛn paan Aguën Biöör ëbɛ̈n. Wɛ̈t wën kääc ëtënë, Aguën Buɔl Kuer, Biöör Aguën Kuer, ku keek ëbɛ̈n ke wɛ̈t paan Aguën Biöör, aa keek kɔc ë ɣɛn ëŋën ke cä yök. So ɣɔn Deŋ, acï kan kɔc kënë keek, yen tään paande ɣɔn tuany ɛn tueŋ. Ke ka cï bɛ kɔc kënë ɣɛn. Agut bï man mɛnhde lɔ bɛ̈n ka liu, wään ka tɔ̈ Thudan. So wään cï bɛ̈n, wo jam telephone. Ɛn cï piɔ̈u miɛt. Wään cï ruɔɔn Aguëndït cï tim, ke lueel yïn Biöör, Aguëndït ben kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku yïn, akaar buku bɛ̈n rɔ̈m piny. Kööl an yïn yï jël ke yï cï pial, yïn cï bɛ lɔ bɛ̈i, ku lueel cä pial, bär buku bɛ̈n rɔ̈m piny. Yïn de ɣɛn dɔ̈ŋ ɛn cï bɛ̈n ɛn cï ruɔ̈n. Ɛn kïn kɔn. Cɔk rɔt. Acï lueel yïn, dun agun Madul dun wään. An cɔl acï wään, an cɔl abɔ̈. Guɔ luel ke ye, wɔ cï bɛ̈n wa agun Madul. Tanda wa agun Madul, en deŋ wɔ rɛɛr cin. Acï guɔ lööm ku luel ke ket, ɛn an cie ket arëët. Ɛn a ket ëkööl an, tënë ɛn luɔi ku piɛth guɔ kac leec. Ɛn ket ë ya raan ben agut wei, ben wei ket. Lakin acïn ë kër ya looi thɛɛr. Ku na ca ŋiɛc lueel, ke ka nhiɛɛr raan ŋic en, lueel kënë acï ŋiɛc looi apiɛth. So, na nen kë piath ë këtic, ke ka lëu bï agun Madul, alëu bï ŋic ë raan ë ket. Lakin acie ket yen jɔ wok mat. Wok ke tɔ̈ wën thɛɛr, ku jɔku bɛ̈n ŋot ke wo ye ket, ee yen ke ye ket, ku ɛn acie ket. So, tanda kan. Yen cäŋ da yic, ke raan dɛ cï mïth ke dhiënda, cï mïth paan Aguën Biöör, pïïr diɛɛc duɔ̈n yen. Deŋ Adɔŋ, ku cieŋ ku arëët duɔ̈n yen ka ye lueel yom, ee ɣɛn kɔ̈u tï tiɛŋ duɔ̈n yic, ku agun Madul. Ɣɛn kaamda wo Deŋ, acïn yic tï kɔ̈u, wo cït kɔc ke dhiëth tï keek. So, kënë aye lueel yom, ye ɣɛn kɔ̈u tï thïn, ladhim buk kɔ̈u thöŋ ëbɛ̈n. Kënë cï wok bɛ̈ɛ̈i ëkööl, buk piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛɛr, dhiën Aguën, Deŋ Aguër. Në cï wok bɛ̈n ëbɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Ala bɛ̈n, të nɔŋ man Aguër, ke yen alëu ba leec arëët. Cïn kë ye mɔc ye lëu luɔi, ke man ë baai liu thïn. Ëna cɔk ŋiɛc ta, ku cɔk ŋiɛc looi, ku lëk man mïth, ke ka cie lɔ rɔt tëde. So, alëu bän en leec, cï ka juɛɛr kënë looi, agut buku bɛ̈n të cït ëtɛ̈n. Të na miɛt raan piɔ̈u arëët. Akënë, we ca ke leec paan Deŋ Aguëndït. Këthiin ba lueel, ba bɛ̈ny agun Madul ba cɔɔl, ba lueel, ku ka ba cɔk bɔ̈. Ɣɛn apiɔ̈u ta kërë ba luɔi wek apath, ku mïth ka Aguën Biöör kueek aa aluɛɛl. Buk piŋ, mïth ke Padiɛt, ku mïth ke Duŋ Adeŋ, mïth ke Wɛ̈ɛ̈r Nyɔl, Waŋ Olec, buk piŋ, baŋ ë Pakëër, ku biäkdan na juɔ̈ŋ ya, ye röt kuac akëër awäär. Ɣɛn apiɔ̈u ta kërë ba luɔi wek apath, ku mïth ka Aguën. Aluɛɛl, buk piŋ, mïth ke Padiɛt, ku mïth ke Duŋ Adeŋ, mïth ke Wɛ̈ɛ̈r Nyɔl, Waŋ Olec, buk piŋ, baŋ ë Pakëër, ku biäkdan na juɔ̈ŋ ya, ye röt kuac akëër awäär, kuan ril, kuan ye dɔc ŋic ye jam wël, ku nhiëër, ku ŋiɛc luɔi, ke ka ka ye wok ë jäŋ wuɔɔr, piny acïn ë mëër, ku ka kën ë deet ë jäŋ dɛ̈t. Mɛnh na cɔɔl ye dhiëth ku dït ku dhiɔp paanden, ke cïï kɔn piŋ ë jäŋic. Mɛnh na dhuɛ̈m ye dhiëth ku piŋ ëkööl töŋ ë dhiëth ë ye, mɔc aye dhiëth aŋic mɔny. Dhiënda kan, yen ee dhiënh yen wok dhiëth wok kɔc Deŋ Adɔŋ. Kan cï rin tiɛɛŋ, ŋa nhiɛɛr Jiëëŋ ku aye riëëu. Abï kɔc Deŋ Aguër, yïn cie kë guɔ̈p, ku yïn bɛ̈ɛ̈r piɔ̈u, yïn wär jam. Ŋɔ̈ɔ̈m thɛɛr, ku dun ë ya, ke ka Aguër yer kuac ku anyaar bɛ̈n. Amɛn yïn guɔ̈p, yïn bï cin, yïn bï piny tiaam, ka piɛth wën yek taak piɔ̈ndu. Tëëdhë piny ye tɔ̈ wei yïn, ba raan ŋic aye ŋa? Lec diɛ̈n na guën Biöör wunda, ba ɣɛn kony, ril ayɔ ë pïïrdiɛ̈. Kuanda, we ca nyuɔ̈th nhiɛɛr wedhie, yen ee kë yan wek nhiaar wedhie, acïn raan ya maan. Wek pan Aguer ë Kenya, kɔc tɔ̈ në Canada, kɔc tɔ̈ në US, Australia ku Juba, we määth ke wedhie. Ka dhöŋ ke wundït da Kɔŋɔɔr, Atem de Wumbin, ku Dundït, Dun Atem aya, Dut Awan, ku aye wu, Ajöŋ ë Kueer Jök ku Göŋ Tuŋ, Kuɔr Jɔŋdeŋ, kɔc ɣɛn ë Yuwal India, Maŋar Nyaŋ, Deŋ Biöör Bol, ku Aŋiny Mathuɔɔr. Ɣɔn bɛ yɛn aba duɔc jäl, jaŋ wɛl en ajam, bï dhiɛɛu wei Biöör, ba rɔt bɛ mar aya. Pan cïn kɔc thök thïn. Nhialic nya guën Biöör, pan ë Biöör ku Kɔŋɔɔr, ku nhiërdït adäu ke kɔ̈k, ɛn cï be jäl Ajaŋ Guɔɔr. Jaŋ de rɛ̈ɛ̈r dhɛ̈i wok, ku dhiën adan alual, ku duɔ̈n ma jɔ̈ɔ̈k yäär, ke ka guër yer kuac adhuëŋ, ke kɔc wan nhiaar röt, wan tääk ɛn ë thijin ë piny tiɛɛta. Deŋ ë duɔ̈th thith akääc ë ghanɔm. Gɛrɛŋ ku Gɛrɛŋ ë wën ma wum dääp, ku Gɛrɛŋ ë wajök. Ku col ë wɛl ë ma wën, nyan cï beric, ku aguɛn ë yak, nyan ma warial, atït ë mac. Nhialic ë cak raan, ku yen ë ŋic ku riɛl ëbën, nyai ë dun cöŋ ë kuny ë kaŋ ë tiɛɛl. Aɣet luɔidu, bɛ̈i nhiɛɛr ku bï kuat tɔ̈, cï mɛn ë lɛm cɔl amaal. Agut Pakeu, Makai. Kuanda, ë tik yen ke ye mou, yen ke wo dhiëëth. Ë ba piŋ apiɛth wään tɔ̈ na dändït, acï wo mou. Yen ë ke ye wo yen lueel. So na ca bɛ̈n, kuanda ë ye tik yen ke ye mou. Wo ke cɔɔl paan Abul, wo ke cɔɔl paan Awaak, wo ke cɔɔl paan Aguet, wo ke cɔɔl paan Adau, agut ca dual, agut cï yïn yïm tɔ̈ thïn aya. Bɛ̈ny, agut Madul, agut Thɔn, yïn ca welcome. Na thaar cï kɔɔr ɣɔn. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Wek kɔc cï wëër, wek ca ke leec. Ai, ë dït lueel, o dït Bible ë ye lueel, run dït cä piŋ, ɛn ë piɔ̈u miɛt. Rundiɛn cäk piŋ bï we bɛ̈n, birthday Aguëndït, tëde Aguëndït, Aguën Biöör Anyak apɛi. Ɛn a wël yic, ku ɛn an raan cï bɛ̈n ë Juba, cï man, Pancol. Biöör ake Uganda. Ku kɔc ke Nakuru. Ku kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n piny thok kedhie, ku kɔc ke Nairobi. Wek ca ke leec rin ke diäŋdu. Amen. Kë yen yan arɔ jɔt. Acï kɔɔr ba jam, acï bï lueel. Wek Palɛ̈n, wek ca ke welcome. Ku bäny Aguën Madun, aca welcome. Kï ke dhïc America, en can welcome panda. Aguën, Aguën Biöör, Aguën Biöör yen ka mac, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wan, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku tääu tuŋ ke thou. Awär commander America cï piɔ̈ɔ̈c. Yan, Kɔŋɔ̈ɔ̈r akënë kɔŋ bɛ tuuc cök. Wan cïn en ë tääu tuŋ ke thou. Akënë, aya nɔm Aguën Madun aya welcome. Ku këdan ke cïn, ku ke cïn ma. Kɔc Palɛ̈n cï man yï Biöör ake, këdun atɔ̈, wek ca welcome adï, rin ke Bɛ̈nydït. Ayen, ɛn a wak again, an cï piɔ̈u miɛt, can ba yï wä raan cï rɔt Madun, këduɔl. Diɛɛr kek aa ca dɔc riɔ̈ɔ̈k nɔm, dhaman ɣɔn thɛɛr ka koor abuk ka bɛ dhuɛɛr. So, ku cuk rɛ̈m piny wei. Na kër Nairobi tënë, kan tɔ̈ Nakuru. Na kër Nakuru, kan tɔ̈ Nairobi. So, we cuk wei wën ë yen arëët. Na ye le America, ka cï lɔ America baŋ, can tɔ̈ thïn. So, ku wo we cie dak can wän tɔ̈ wo tëtï. So, can bï, acïn cï raan ye wën ke. Kënë an cï piɔ̈u miɛt arëët rɔt Madun can ye dï. Ɛn ka wä Aguën Biöör again, ɛn bä rin ke yïn, ɛn ke bï raan lɛ̈k rin ke bä weny. Wä cï rëër tënë, lakin akën kɔɔr acän bä thiëc, ku bä rɔt lɛ̈k yïn. So, ŋiɛc ke dhaman de bï bɛ̈n. Na nyan kënë wɛ̈t thii, cän cï nyan bɛ̈n tɔ̈ wɛ̈t tënë, wɛ̈t ke paan Aguën Biöör. Biöör akï kën, Biöör akë, wek paan Aguën Biöör. Oh, yen ke tän ë Deŋ Aguëndït, ye Biöör Anyak bɛ̈ɛ̈i ka thii. So, yïn de, wërë nïn, ë kërɛ Aguën Madun cän ë lieu thok, ba maar thïn. Biöör ake yïn cä lieu thok. Yïn ë lök ke wäär kan cï lɔ paan America, an, ë rut ke thiëk rou paan tï. Ku Biöör awan ke cie kɛt. So, lakin acï lueel wën yïn Nhialic, të nɛŋ en kë cï luɔi yïn yïn raan, ke yïn piɔ̈u miɛt, ku kɔc piɔ̈ɔ̈ny. So, të wan cïn Biöör tuany, acï wo wuc arëët dït. So, acï wo ŋic man adë ke raan bï bɛn nɛn ke cök abï bï kɔ̈ɔ̈c ë köölë. Lakin Nhialic adït arëët dït, acï Biöör acï cök. So, Biöör walë, acïn kë bï bɛ lɛɛr. Nhialic abï kony, ku ka bï muk wei, cän ka thiin ya bï, ku ka ka marum Ajäŋ, da cï de luɔi ke. So, yen bï yök yï pïïr, yïn bï ke rin, run de Biöör Aguër yic. So, kënë acïn këdït ba bɛ lueel, wek ca keek leec arëët dït, ku Nhialic kenë week, ku yïn Biöör yïn ca lieu thok 10,000. Thank you. Wek cak leec wek kɔc cï guëër, ke wëi ya, ë kët wɛl jam ë. Ku kët, ɛn a jam ka lueel an, ke yam cï dɔket. Yen ca lɔ lɔ këdï. Diktor, yïn ca leec. Ku an cï puɔ̈u miɛt ë kɔc cï bɛ̈n wët ke röt tɛ̈n. Kɔckë, ku thiäŋkë wën bï ke wët tɛ̈n, ke cï thou bɛ̈n, jɔk ke path, acï lëu bï ke bɛ̈n wët wën bï ke jɔk. Ku na ye wok pan ɛn, wok thiäŋkë wën, wok wët tɛ̈n bï jak. Tɛ̈n cïn kë tɔ̈ wën, ke jɔk ke kɔc. Ëna ye käŋ looi ke piɛth bä buur ya tɔ̈, bï ya juëc ë kɔc yiic. Ë kënë, ë kë tueŋ aca leec ba buur ca tɔ̈. Wɛ̈t Nhialic acï dhɔ̈l, wën acï rɛ̈ɛ̈r cä dït. Ë dhäär cï wɛ̈t Nhialic dhɔ̈l, raan ë cï gam arëët acï gam puɔ̈l. Lɔk jam cïn kë kony nɔm kɔc, yen acï cak cä dït. Ɛn piɔ̈u miɛt. An abɔ̈ biäk Juba, ku ke kën ë cɔk ɛn cä bɔ̈. Wään thɛɛr wok kɔckë, an a wïc paan ë Jiëëŋ ɣɔn, ku kɛ̈t paan ë Jiëëŋ. Awään ja bɛ̈n tëde käŋ dɔm, ka kek akiëër ɣɔn cak looi kën bä dɔm ka yak man. Ana nɔŋ kë cï bɛ̈n, ke yen käŋ dɔm cï man looi birthday, ke wën ë rial mɛnhde, abï tïŋ bɛ̈n den looi ëkööl, yen awën. Ka ka piɛth ëna nɔŋ këdun ë looi, ke ye dɔm bï ya tɔ̈, abï meth aa nhiaar ëkööl. Man aya tïŋ ë Juba dan, anɔŋ kɔc yï birthday looi. Le ba looi acɔk naŋ kä, ŋiɛc ë kööl dhil, arëk ja lueel, lueel, looi birthday. Fa, ka ka cï apäl wei. Ana cuk dhaman, dï dhaman ë käŋ dɔm. Ke ka piɛth bï käŋ aa dɔm. Acie ya kuɛth, alë bï la lueel, ye ŋɛk ë kuɛth. Birthday cï la guɛ̈ɛ̈r. Ka ka cï lui. Na ca kɔc ke rou cɔɔl kek, ku looi ke kënë, ke ka ca documented. Abï döŋ tɛ̈ɛ̈n. Pa ka ye ke dɔm, duɔ̈kë ke cɔl camera, duɔ̈kë dhɛl yen tääu tueŋ. Na nɔŋ këdu looi ke ye dɔm acï bï ya jak. Na nɔŋ ala piɛthdun ca wuɔc adï, ke cɔl dɔm, thur acï jak. Ana ku jal wuɔc tu ke cɔl raan ku dɔm, ku ka cï bɛ jak. Ku na ye këm lɔ la ne cieŋ wën dɔm ka la kuɛɛr, ku le yen ë ŋɛk ɣɔn, can cï bï jak. Ayen kat media, na nɔŋ kërɛɛcdun bï lɛɛr bï kë jäl ye lɔ. Yak röt thiäk ke kë piɛth, yen media. Acï bɛ̈n paan ë cɔl Amɛɛk. Amɛɛk paan ë displaced camp. Ë paan Robert Gibson Riek Bai. Na bä thïn, ke ka cï lueel bï kɔc thiëëk, ku acïn ë wok tɔ̈. Guɔ rɔt jɔt ba la thiëëk, ba la keny, guɔ la rɛɛc. Ke raan cï rɛɛc ë rɔt nyɔk aya, guɔ tënë bɛ puɔ̈l ku nyak rɔt däŋ. Të kɛn ye thïn, të la thiëëk thïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, guɔ la rɛɛc. Guɔ bɛ̈n, guɔ la min cïn ala rɛɛc, rɔt bɛ̈n bɛ them duk. Ye bä kɛny duk ënë, ka ben bɛ rɛɛc. Rɛɛc de ɣɛn, rɛɛc wun de jal dɔ̈ɔ̈r wek cï ke rɛɛc. Guɔ ja tɔ̈ ku kɔ̈k. Cï riääk cuɔl yic acï ben bɛ ŋic, aye riääk aya. Na ja bɛ̈n paan ë cɔl Nimule, ka jɔ yɔ̈ɔ̈k wac. Raan ë cɔl Nyɔk Kɔŋ Ruai. Go lueel, ya ŋiɛc rin cï rɛɛc kɔn bɛ̈n bɛ thïn. Yen ë lueel, lueel an cï lueel wään nyan aguŋ dhɔɔr wac. Yen ayök ɛn ŋu cïn keny. Na ja piɔ̈u bɛ caar, jal la, raan na lök adït adäŋ, run aa ye lök ke lɔ. Jal aba bɛ them yic këdäŋ diɛ̈n, ya luɔi ke puɔ̈l. Guɔ gäŋ akɔ̈l atëm aduɔ̈r, guɔ la tïŋ ke nyan piɛth arëët. Guɔ lueel kënë aba them yic. Keny, ke ca ŋic kun, ke them yic. Ku ja lueel, ja dï luk ë cak, ku lueel, ke keny tɔ̈ thïn. Ku ja lueel, le arɛɛc aŋoot ka rɛ̈ɛ̈r, ku kɔɔr piɔ̈u ba dhil. Wën ë kɔc kɔ̈k guɔi ke tɛ̈n anɔŋ diäär, ka cä wät naŋ piɔ̈u. Eeŋö ya cïn piɔ̈u diäär yök? Anɔŋ diäär ke jal aba dhiɛl piny. Awan dï, Kɛɛnydiɛ̈, acïn wok bï mam gäm, lueel wok cï ke gam, wɔ nɔm riääk. Wɔ diɛt ka thiëër acä köl tök ë kën cak. Pa thiëŋ ye mɛt pa lɛɛp ku paan Biöör, ku kuöör nyin akek mat, paan ë cɔl Murle. Kënë acä mic kë la dït wën Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee kë gɛm ɣa. Yen ee dït de ja wat, ee dït ee lɔ ku ee ca wɛl tënë ka le wɛl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee kë gɛm ɣa yen ee mïth la, ee cï dɛ̈. Yen acä tɔ̈ wën Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɣɛn ë jäl raan family nɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ban raan döŋ piɛth aya. Anɔŋ piɔ̈ndiɛ̈. Acäk piŋ, jur ë cɔl Tuic anhiaar ëbɛ̈n. Yen Tuic guɔ̈p anhiaar. Anɔŋ incident cï rɔt looi wään, kaam Ayual keke ɣɔn. Kënë na cɔk Ayual ë loi function ëmën ku cɔl athïn, ka cï jai. Lek anɔ̈k, ku lek aloi këdï. Ee piɔ̈u tɔ̈ ka, an, la ba la tɔ̈ Ayual thïn. Yïn Tuic jï nhiaar ëbɛ̈n, ka cie Kɔŋɔ̈ɔ̈r, këdiɛ̈ wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee kë cï ka yen nyanden. Yen aya ke ja tääu tueŋ. Yïn Dol, raan ë meth ɛn cï thiak wei. Yïn, ku yï nyan Deŋ Piɔ̈k, ku Deŋ Piɔ̈k ë awär kedï, an cï thök. An cï thök, Deŋ, lë bï ya luɔp dï. Luɔp ë tök wala luɔp rou. Yen Deŋ Piɔ̈k. Raan acï thiɔ̈k ka. Ku na nhiaar raan, ka nhiaar raan. Ama raan ka cä be yök ɛn tëëk tutui. Can bä rɔt cak cuɔt bä bï bɛ man piɔ̈u bɛ yäk acai bɛ cai rɔt thiäk. Ɛn na nhiaar raan ka thiɔ̈k raan. Ba raan ë raan kuɔ̈r. Wa ja lɛc nɔm abï madul min. Aɣɔn ja tïŋ, ku ja tɔ̈ wei, ke meth ya. Ee kë cï dïn le ma kɔn lueel an, ma dhun ë mïth ku raan. Aɣɔn kë ja tïŋ nɔm wïc cïn ye moc, ye cök ya dut rɔt bak, ku ye ja kɔm. Wala kënë abï naŋ infection. Lɔr panak. Acï bɛ̈n dït. Na ɣɔn bak ë bɛ̈n luöny lac. Go wek, wek kɔc ril. Kënë kɔc Junub man, ɛn acï wën wulën ya cɔk ku le na kën, ku nɔŋ kë yök yï thok. Yen kënë kɔc thöl bï riak piny. A kɔc, raan na, raan wai yen cïn kë ye kony, ke ladhim ba thok. Ku na cä wɛ̈ɛ̈r wën raan nɔŋ kë ye kony, ke yïn pïïr. Ke lueel raan. Yen acïn pïïr. Ë Biöör cï mat tɔ̈u. Pa ë töŋ ka piɛth. Kë ye luöi raan, aye luöi Nhialic, ë cït kë luöi raan, ku Nhialic yen aye luöi. Pa ë thɛn nɔm wek acïn kaarë. Cïn kaarë. Birthday aca dɔc piŋ köölë. Cï lɛ̈k a, wala bï jäl më lɔ paan cɔl Australia, anɔŋ pom na le bɛ̈n, yen aban ŋic wään. Na wään acï këdäŋ rɔt bɛ̈n cuɔt, yen acan bɛ̈n, yen kööl. Ka ɛn piɔ̈u miɛt ku cï wek kony. Ka ye wek them wodhie bï kuɛt a kony. Na kërë kony ëdë cï kääc tën. Ëdë thou thɛɛr. Ka ku na wään acie kony, ken akan ku cïn pïïr. Ba ye töŋ ka piɛth. Wek panɛn, ayuɛ̈r wek këde arëët. Ku anɔŋ kën cï bɛ̈n bei, yïn piɛth arëët. Ku aca piŋ lɔ̈ŋ panɛn. Ɛn raan paan Aluk, yen ë dhiënda. Kɛn kën nyïïr kua kën ka lɛc nyïïn ku luɛɛl, nyan raan kën nyan paan Aluk thiak. Anɔŋ kök, cï röör ke nuan, ku na jal alueel ë luɛɛl. Dek le mony de woi kedï, au wën paande, dek le woi kedï. Ana bä ya piööc, ya piööc raan cï wek cïn. Ku päl ke piööc ëman nɔm bï lueel raan kën nyan dhiënda thiak aliu thïn ëdï. Go ke looi. Raan cïn cieŋ de tïŋ, ënë ye piɔ̈ɔ̈c. Ku piɔ̈ɔ̈c aman nɔm. An ba thuɔ̈n wek panɛn cï bɛ̈n. Ye raan piɔ̈ɔ̈c raan cï tïŋ. Can cal ba looi ba ke lɛc nhïïm yï pan Aluk ëbɛ̈n. Anɔŋ ë ka yï dak, ku kɔ̈k tɔ̈u dak ë ku. Aca lɔ. Ba, kënë kë lë ba thɔ̈n wek aca lɔ ba wan wek panë. Diɛt, apiɛth arëët wek kɔc kua. Ke cɔl dït, yen akënë kë piɛth. Wään ë waar wuöt yic. Yïn ë bä lɔ wut kë yï rac röl, ë këdun alë yïn bï lë bï puɔ̈l ë kɔc wut, ku jɔ këdun lɔ lueel miäk, lueel ë ya ŋö jɔ raan wut bï në riir. Ku kë pɛ̈l ye ke cï jɔ̈c, akën bï rac keek a pɛ̈l ke. Dït de kë pei aye päl raan bï de riɔ̈ɔ̈k ëtën, ku jɔ lɔ wau në cï jäl. Na ye raan cï looi apiɛth, ke ka jɔ lueel mɛ̈nh ŋɛk ke jɔ ruu ke loc yic, ë thoŋ Jiëëŋ thɛɛr. Ba raan wën cie jal looi apiɛth. Ku na ca wak ë kɔc cï nin, ke ka cïn raan bï jam, eeŋö pɛ̈c raan kɔc? Eeŋö jɔ raan kɔc bï pɛ̈n nin man, ku nin ë ke piɛth? Ku na ca la wut ke yï bäc kɔc yï kët, ke ka cïn raan ya piɔ̈u. Ba diɛt ai gurum pei. Na ye nhiaar bä ke ya piŋ, ke yï piŋ, anɔŋ kë lë bä yök thïn. Wɛ̈t ë lueel ë dït acie thöŋ kekë wɛ̈t ë jam. Ee very powerful. Wäär raan ë lueel, ye bul dït acï dam dam bï mïth. Yen acïn abï lɛɛr nhial lɔ bul dam cuël. Ee këdan cïn wo kum buk ya wïc ke yï cï kääc wek raan. Aɣɔn ke lui kuɔl kalibu. Ku lueel adam ke mïthke. Pa acï bɛ̈n piath ë lueel ë kööl ɣɔn, ku wään can bɛ̈n ja bɛ tääu ɣɔn cïn ja bɛ piath. Ku na lueel aba jɔl ke dït maar. Pa ɛn bï tök lueel, cän bäk këduɔl ja tëë. Ëna na ye jam nyin ku cï kë thil luɛɛl, ke raan wun kɔn dït. Ke cï kë cï bɛ piŋ. Ɛn ku bul ku nyan kuɛɛr ku acuɛɛi, awu gai pan Deŋ Bïït ku agun ma jër ke man cuɔl. Alueel raan ë cɔl këdäŋ ɣɔn. Raan ë cɔl Col Muɔɔr. Alueel acïn kë bɛ miɛt, mïn bï ye waai. Ba mïn bï yök rɔɔk ke makarpon, ënë ye wuc akuɛi wo kɔm wo thok ke. Kɔc ka dï ɣɛrë. Ana kï raan ë thok cïn makarpon ke ka piɛth. Ba mïn bï yök rɔɔk ke makarpon. Ku kɔc ka lik arëët, le, wo raan le bï ket 1000. Ba, ala ba lueel ama karpon cɔk mɛc, kï tääu yic piny. Ɛn ku bul ku nyan kuɛɛr ku acuɛɛi, awu gai pan Deŋ Bïït ku agun ma jër ke man cuɔl. Ɛn mai rum wään, weŋ a cɔl ater, ku weŋ a luk, ku weŋ malual ke dääu. Adhɔ̈ŋ cam ka ke kuat, kek aa can ke ye löny, të cïn ɣa luɔny gööl. Meth ku jɔt rɔt ka cï kɔc dït kën acïk ye maan cïn ya lɔ tɛ̈n ku ye diääŋ. Ke kën aröŋ ke dhuëëŋic ë tap, yen akën aröŋ ku ke can map. Ya makir ŋɔɔr run nɔn an yɔt arëët cï Deŋ Macuɔɔr. Yïn in cï puɔth in mou, kë dëk ya la jɔu, ku ja tuaar, ku jɔ miɛt ëbɛ̈n cïn wëët. Ja kuc ka ja looi, ka ca ɛn ja riöök yïn ke pën amou. Ɛ le ŋö paan agany, wo Deŋ Geu, ku riääk kua yör ku mamer. Ɛ nhiaar kë ye wek cath ku yak leŋ, ɛ nhiaar kë ye wek ŋuɔŋ. Pan ëden në thɔn kua thiɛɛi wun töŋ Nhialic. Makir apɛc ke dhuëëŋ, ke kakë wɛ̈ɛ̈k atony kuɔl maper keek abï la calak. Tëëda toc ku tëëda koi, nyan pan Maluth ɣɔrou kuɛl, ku tëëda jɔŋ apam ɣɔrou cuëc. Wek ca bï pol wek nyïïr atëëc, ya nyïïr piɔ̈ɔ̈ny cï Deŋ duɔl macɔt. Raan ca lueel ë piany, aya piɔ̈ɔ̈ny abädïn de kuɔth kɔ̈u, ë cï raan cam kooi. Cieŋ puɔth ku cɔk rac duöl thïn, ka cïn röt ë cuöt, bä nak ɛn thɔn athöör, bä jam da cï lɔ bä diët, ma dul bä man göm, ku na guëŋ ma böör ë pën dhorou, adhuɛ̈ŋ ë mööc cï cï kɔc cɔk, ku yïn cie miööc cï cï kɔc kuɛth, ka cï raan lɔ yï leŋ, mun muth thii të bïn kɔc tɔ̈c, cak ŋɛk abɔ̈. Makir acieŋ cu yï cɔl ë dääu ke ye muth muth, ku adir aluŋ de nɛ̈r ke ye muth muth. Ɛn nyan ë kaar, ee nyan adhuɛ̈ŋ, ee nhiaar bä thiaak. Cï thaa luk mïth ke piɔ̈ŋ ka cuɔl. Makir aca dhuëëŋ ka kiëëk ke wudɛ. Ë la ŋɔɔr akɔ̈lic, ɣɔn lueel raan ayuk Deŋ ke bï jäl thok ke diöör. Nyaku nhiaar, ayan col aduom duom, ca wan ke dom anyol, arëk aye math agoro. Go rac nyan juɔk thiëc wok, ayok thiëŋ de lueel abï ya buɔl en cuk näk. Go ke wën wä malɔu, go cït ka dɔŋ abuɔm ke nyïïr. Tënë nyïïr acïn wɔ maan, ka wën deŋ thii acï maan ke ɣɛn abë ŋuɛ̈ɛ̈n. Ɛn cï raan thiëëc ya yen malɔn ye waar ke yïn, guɔ lueel ke yen ku malɔu acï rɔ waar. Ku ale tɔ̈u aya ka nɔŋ ka cï jäŋ ke ruaŋ. Guiŋ nyïïr apiɔl yic në wook cï nïn cɔk puɔ̈k ril, ke raan tök acï raan dëŋ kaaŋ. Wo ke nyïïr ke gäny, ke yen wɔ lat buur, ku wook cï raan mai baai, cie buur raan tök raan nɔm. Riak buɔɔŋ ku cï piaat ke wulɔŋda, wo pan ë Nyalual, wo ruëth than yen yom, ke woŋ ë deŋ awël nu, cï ja döŋ ke ye rin, ku acie jɔk, cie wɛ̈t Ajäŋ ku kuar, yen ya luɔŋ nɔ̈k. Mïth puɔth cï guiir athum ke raan, anhiɛɛr diöör bï cam raan ŋic käŋ, ku aye raan kuc käŋ, aye tïŋ. Yen ee kë ya raan nhiaar, acï ka ca kɔn pën këden cï ŋiɛc looi. Adhuëŋ ayen cïn awai lɔ dhen, të cïn kɔc ke paan nïïm awuro. Mïth adhuëŋ aye guiir, acïn kë ye koom raan yic. Raan kënë nak ajïth, ke cï rɔc lɛ̈k yen adhuëŋ, të yïn acuɛt aya jïnh paandu. Tama kër wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn cï cien yuk nya, mɔ̈r bï wun ë jam, ku lueel ye Palɛŋ Deŋ, Maketh ku Juɔŋ Deŋ. Ke yen apiɛth, raan jam, ku lueel ye ɣɛn pan Biöör, Mabiöör Aguer jam, ke Garaŋ Mabiöör. Ke yen apiɛth, pan alɛ̈k ë nɔm, nɔŋ Atem Aguaŋ ku Mayul, ba gɛ̈r pan Yuɔt. Ke yen apiɛth, raan jam ku lueel ye ɣɛn kuur nyin. Mabiöör Kɔny Acial ke yen apiɛth, raan jam ku lueel ye Palɛŋ Deŋ, Maketh ku Juɔŋ Deŋ. Ke yen apiɛth, raan jam ku lueel ye ɣɛn pan Biöör, Mabiöör Aguer jam, ke Garaŋ Mabiöör. Ke yen apiɛth, pan alɛ̈k ë nɔm, nɔŋ Atem Aguaŋ ku Mayul, ba gɛ̈r pan Yuɔt. Ke yen apiɛth. Apiɛlic, kun ye ŋic raan ë looi acï kun Biöör bär. Looi acï cï tiiŋ bul. Marɔm thɔn rɔm luth nhial ŋarɛm aluth ai rɔm luth piny. Mun yï rɔm jam ë jam kënë nɔm cï kuɔl ai. Ku ŋɛk tɔŋ aba jɛ ba dhiau kë ca jam ku yöör ë kë ku nyar ba. Apiɛlic, kun ye Raan jam ku lueel ye an, ban Biöör nɔm Biöör Aguer jam ke Garaŋ Mabiöör. Ke yen apiɛlic, pan alɛ̈k ke nɔm, nɔm Atem Aguaŋ ku Mayul, në ba gɛ̈r pan Yuɔt. Ke yen apiɛlic, raan jam ku lueel ye an, kuur yek. Nɔm Biöör Kɔny Acial ke yen apiɛlic, raan jam ku lueel ye Palɛŋ Deŋ, Maketh ku Juɔŋ Deŋ. Ke yen apiɛlic, raan jam ku lueel ye an, ban Biöör nɔm Biöör Aguer jam ke Garaŋ Mabiöör. Ke yen apiɛlic, pan alɛ̈k ke nɔm, nɔm Atem Aguaŋ ku Mayul, në ba gɛ̈r pan Yuɔt. Ke yen apiɛlic. Cït kɛ̈ɛ̈r ku la, ba ke yen Deŋ Adhomdït, ba ke la yen dï, kënë wërën dï. So, wek ca ke leec arëët, ku an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku ba la nyar pɛɛi ye raan piɛth arëët. Ku ca bï leec arëët, aŋic baai. So, yɛn an cï kɔc tënë, cïn këdït ba bɛ̈n lueel, na ne raan bï lɛc jɔt, ka we wɛl piny. Ke yen ka. Wek ca ke leec arëët. Ku la na ya le, ne nyan ma de cɔl Awan Makrabe. Aya le Makrabe ka raan de we yï pan col de na jam no. We ca dït. Ka wo kuër, Agut buk ŋic të cï wo dhiɔp, wo kë röt kɔn cuit. So, kënë, Kɔn de acï lëu ɛn raan pei. Wo ke math pan mama, adï wɛn yen. Mama thöök ke telepun. Ke mïth aya ke jɔ yöök, mïth dai ke jɔt. Ke ke cïn. Akënë, alɛc dït arëët bäk bɛ̈n. Alɛc dït arëët. Nhialic. Yen ka bï wec cuɔɔr. Cieŋ tiɛɛt. Abun aluak. Abun dït. Mama abun dït ca leec. Abun kedhie, wek ca ke leec. Märkï kedhie, wek ca ke leec. Ku diäär ke wät mɛ̈thkï kedhie, wek ca ke leec. Yïn ŋiɛ̈n Abuɔl Deŋ Piɔ̈u, yïn ca leec. Nyan bäny yïn ca leec. Ayen cɔɔl ŋa guëër, wun aguëër, awëëru. Ëmɛn aye lɛ̈k man, kɔc ke Kɔŋɔr, kɔc ke paan Biöör, ke wun, piɔ̈ŋ wun aguëër. Ku ke kuat. Yen ka ca, ë cɔɔk piny. Ɛn cï. Athöördï, Duken, bɔ̈ në duɔ̈ɔ̈r wek ca ke leec. Panɛn bï bɛ̈n wek ca ke leec. Ku ŋadun yïn ca leec. Biöör wälë, yïn ca leec. Nhialic abï muk. Abï muk mɛnh wälë. Adeŋ këric nɔ̈k yomic ka bï Nhialic nyaai. Wä wälë yïn ca leec. Yïn dɛ̈ ya ŋɛk ke mɛnh kën, ŋɛk ke nyan kën. Biöör, aguër aguër ku dhuur yïn ca leec mɛnh kai ba bɛ̈n. Number wek tɔ̈ bï ku ka kër alëu, acan number kɔ̈k ke cïn aye rut waar të cï wo bɛ̈n piɔ̈ɔ̈th. Yïn ca leec arëët, yïn ca dhil dɔ̈ɔ̈r Nhialic. Aguër bï yïn ca leec arëët. Ba wɛ̈ɛ̈t piny. Aiwa. Yïn ca leec. Ai. So, ee yen. Ee yen. Alɛɛc cï ka luɛɛl. Acï dɛ̈ bei. Alɛɛc dun wedhie wek kɔc ëbɛ̈n. Nhialic ke wek, wek bï dhuk apiɛth ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic. Taŋ amɛn cïn en cuɔl. Nhialic abï wek caath apiɛth, wek bï la nïn apiɛth, Nhialic ke wek. Kɔc kɔ̈k nyan ciɛɛn cï yïn ca leec arëët, ke yïn tiit aguëndït ku ke cïn yïn woi aa, yïn cï woi aa tïŋ mëndɛ raan ë cie bɛ tak. Arëët, yï gäŋdït, yï kɔc kɔ̈k thɔɔrdït. Kɔc kï kedhie aya ke tïŋ kë yï thɔ̈k. Wai wai, yïn ca leec wai wai, cït kueth, yïn ca leec. Raan kɛ̈n leec, yïn ca leec arëët, ya. Thïn abun, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th, wek ca ke rëët, wek ca we rëët, awan wek kɔc tïŋ, kï wek röt gam. Wek kën wek thok wek tɔ̈ thïn, ya wun Nhialic bï tɔ̈ thïn wek. Yïn pan tiɛŋ jɔn a jam, ya ba jam yïn, man, brother Bayo. De kë tɔ̈ ɣɔn, ënë, Biöör, Bayo Biöör, yïn ca lëu thok, yïn ca welcome. Mia, Ayueth, yïn ca welcome. Yïn ca lëu thok Mia, Gai, yïn ca welcome, yïn ca lëu thok Mia. Yïn ca welcome, paan Aguën Biöör, ku ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye paan Junub Sudan. Thank you. Yïn ca lëu arëët, kë piɛth ca looi. Ya, ɣɛn cï jam arëët, wek kɔc rëër, ya bï Nhialic, bï tääu në kuɛɛrkun thok ëbën, bäk cop apiɛth, ɣɛn na wek thïn. Yen man Aguër Thiaak, ɛn tɔ̈ Kakuma. Kɔc dït aake tɔ̈. But apiɛth, na nɛŋ thïn cïn kɔc thïn, ke piath bï raan ye bɛ̈n thïn, ɛn ye best man ë dhaman. Ɛn ye best man, but wo mec wode, ye ke wëndït kääc. But na ɣɔn kɔc raan dït kɔc yen akën bɛ̈n thou, yen acan bɛ̈n thou yen yen yic. Ɛn acï piɔ̈u miɛt cän cä kueth cän bɛ̈n ë kaam yic. Na ye dhaman ë riɛl, ku bï cän aguër abï wor yic. Abï a tuŋ ba lɛ yen miɛt. Cän raan ë kën ë dhiëëth. Wo kɔc röt wën, wo cï ke dhiëth ke kööl, but wo ca kɔc dït ëbën cä ye. Kënë ayan piɔ̈u lɔ yï Malek. Dɛn ba dhiɛɛt dä, ke wɛ̈ɛ̈r cï röör Gërɛŋ ëköölë. Ɛn cï kën aca lɔ ëkööl dä gɛ̈n kɔc kɔ̈k Nairobi akuc akööl. Ai, du yïn bɛ̈n ɛn, anɔŋ kɔc dït ŋic ɛn, but kɔc juëc akuc ɛn. Ɛn raan dɛ̈ kɔc ë wiɛɛr ëtɛ̈ɛ̈n. Na ca jɔ yiɛ̈n gäi ëköölë, wën ca jɔ yiɛ̈n riɔ̈ɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, rin ŋic të piɔ̈ɔ̈c an ë thïn. Na ca tïŋ, ka rin të piɔ̈ɔ̈c an ë thïn. Acïn kööl tueŋ can ba, kë cït kën can ba looi can kuat kuɛɛr atɔ̈. Ɛn ë raan paan ë cɔl Gërɛŋ Acun Deŋ, ɛn raan paan ë Buɔ̈t. Ɛn raan paan Adhau ë, ɛn raan paan Kueer Col. Awo woi tök ayok rɔm. Ku lɔn ë thiëŋ ë man Aguer. Në wëi thii go ca baba ke cï dië bɛ̈n. Can wëi rɔt ba lueel. Wëi la ye ke lueel. Wëi thii ake cï jam ke kɔc go thë lueel ke cï këdɛn ë nɔm keek cï jɔt. Ɣɔn alueel ke kënë ke lɛ̈k ɣɔn acï bɛ̈n jam, alueel yen, wo cï luui ë kënic, wo cï cam, ayök ke ke loi amath. Awën ja bɛ̈n wo jal wei thïn. Ja lueel ke ya lueel wo cï bï luui ama, wo cï bï cam, ke cɔl cam yen ë aruɛɛi. Ya lueel raan ɛn raan ruɛɛi ke wo ka cie cam mɛn ruɛɛi ke. Ya lueel na ne raan ye lueel cï cam ke ɛn abï cam ba gɔl mɛn. Na ne këduön göth raan kï lɔ gɔl thiëŋdu, ku jɔl alɛ̈k kɔc ëbën. Wek kɔc kɔ̈k yan lueel kënë, kɔc kɔ̈k acï bɛ̈n cam. Wën ë ŋic kɔc kɔ̈k wën ɛn kɔc kɔ̈k bï këdäŋ riir, kɔc kuat anɔŋ kɔc kɔc riir, anɔŋ kɔc kë bï riɔ̈ɔ̈k. Yen, yïn man Aguer muk akë rɔt. Abï a kɔn raan paan Aguer Biöör, abï a kɔn raan paan Duɔ̈ɔ̈r. Kɔc acï puɔ̈u, kɔc atɔ̈ röt ke, lakin ë ŋɔ̈th kɔc lɔ baai ëlë. Yen ka bï thok, mic ba jɔ yen kanitha. Ake bï lɔ̈ŋda guur, ku keek tɔ̈u tënë, ake bɛ thiëëc, kë tɔ̈u tɛ̈m keek cï ciɛɛn bɛ jɔ bɛ lueel tɛ̈ɛ̈n. Yen akën kɔn teem ka tɔ̈ thïn. Bɛ jɔt. Yogole, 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 yogole. Akëc, Nyuɔɔc këthiin. Rin ke cï Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Mary Jɔŋ Manyuɔn. Akuɔl ë gäk. Ë gäk Aguer, Akuɔl Akec, cɔl ë gäk kɔc ke ŋaany ë dol, gäk ke röt ku mat ke kɔc ŋaany. Ku lɔ̈ŋdu, gäk röt. Kana, acï jam wën, kɔc wën kën jam. Ai, Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Dït ë jam ke ke piɛth ë ŋö pïïr ke nhiɛɛr wɔ Bɛ̈ny Yecu yök. Wɔ cï lom rau, wɔ cï lom rau. Yen acie lom lauda. Lom lääu de Nhialic yen acï ku yök. Wok acï nïm lääu. Ee yen, yïn Agau, yïn cï ku leec, yïn cï ku leec arëët. Ee ye yï tïŋ ë ca gam, acï kou. Yïn cï riɛl, wok ee yï riɛl tak lɔ kɔn. Cï ku rɔt nyan ë kɔn, Nhialic ke yïn. Kɔ̈u apiɛth. Yïn cï tarik aca looi, ric ëbën ë ya tarik, ke yïn athiɛɛi. Alɛɛc ënɔŋ yïn. Col Maluk, yïn ca leec arëët. Cie lɛc. Yen ee raan leec, wën tɔ̈u Nhialic nɔm. Yïn jam cï dhial piɔ̈u, ku yïn cï kɔc thɔl. Ku yen ke ke ye lueel ke kɔc, ka ye bɛ̈n të cït tën, ka të tïŋ wën cä thaau wäär. Wën ke dɔɔc bɛ̈n ke jɔ röör rëër ku cï thaau wäär. Rem de nyïïn, ku rem de wɛ̈ɛ̈thii, lueel ke tɔ̈u ke nɔm bäär. Nhialic akuc raan tɔ̈ ke yen. Kënë kakë. Kë ye wo paan col, ye leec bï në kɔc kedhie. Acan yen acie raan cä la thii tääu ɣɛn bicip, ku ka cie raan cï gaak ë tääu ë yeth ë nhial bicip. Ë raan de Nhialic. Cï jɔŋdït acan acie Nhialic ka ke këriëëc. Alo wo yï leec. Biɛl guɔ ke ba thiɛɛi tɔŋ. Nɔn cäŋ yï ke cï kook. Kënë, piɛth en, bï Deŋ Aguer yï cɔɔl këde mɛnhde. Kënë kakë. Wek diäär, cakë piŋ. Tik kënë ke ya dhiël. Bible, tik. Cïn de baai, ë tik kënë ke ye cä piɛth. Ku ɣɛn cï bɛ jam arëët ke dït ye diäär dït ka piɔ̈ɔ̈c ke. Na ye thɛɛr ke yï ca kɛ̈n ya thii, ka cä ke kɛ̈n, ka cï lɛc. Ku an, cï wën jam wek ke. Yen, kë wään ë lueel lɔ piööric ke läŋ kɔc. Aca piööric ke läŋ kɔc ke luɔi ëbën ke läŋ kɔc. Aye të ɣɔn, ke kääŋ cï lueel lɔ lueel lɔ, kë kën meth bɛ ya lɛ̈k palɛ̈ɛ̈rden, ë monyden ka ye meth bɛ meth nyuɛth, nyuɛth. Aɣɔn ke monyde meth. Go ye le jɔ meth jɔt, le palɛ̈ɛ̈rden. Go wɛ̈ɛ̈r ë yeku mai. Go meth gäny piny ku le wïïr. Go reec piɛth kë lɔ̈ŋ. Ku thaar thiɛɛr ke röt, thaar ke piath arëët. Go cɔk mony cɔl duut, awun cï piny nyɔk ɣɛɛr arëët kɔn kɔ̈u. Cä la dek ye cɔl Adan Awai, ka ye mony kɔ̈u. Ye jam ku mony jam. Awun cï jɔl lueel cɔl lɔ. Raan ë cal thïn jɔ ë cök acïn këdït. Meth acï riëëc jɔl, ku bï wɛ̈t muk, në raan wɛ̈ɛ̈r, meth wäär ke bï bɛ̈n. Cïn kë cï kë looi ke nhiëër. Cï tik mony de gam, wek ya röök gam. Röör aka, kënë yen ke kën ë week, ke ye kë tɔ̈ lueel, ke ye kë däŋ lueel, mïth thiik acï maken, aŋic ke, meth ë kënë tik, ku cï ke kɔc thiik dhiël ke maken ka bï ke ŋic, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wo bï lɔ̈ŋ. Abuk mat lɔ̈ŋ, ke ciëën, bɛ jɔ tïŋ ke lɔ̈ŋ cï thök. Wo bï lɔ̈ŋ wo piɔ̈ɔ̈th arëët, ke cïn raan thiin kɔɔr, ke kuany, ku kuat ëbën aa thiëëc. Yen ë ka cï kɔc ë ruu rëër, ka cï kɔc dhiëc Juba, Nhialic kenë kɔcke. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wok lɔ̈ŋ abï ciɛth, bä yïn man mïth ke yen ë tɔ̈, ba lɔ̈ŋ lieu thok. Ba lɔ̈ŋ, paan Aguer ë Biöör ëbën, ku Juluk, ku kɔc kuɔn cï lɔ baai. Yen ë päl wook ëbën, ai wook dhie. Riëëc ëbën, kɔc ka cï jɔt ë röt de, kɔc ka cï röt tiit ë tiit rɛɛc käŋ. Awek mïth ëbën, wo ŋeec ka ye wo ŋeec. Wo ŋeec ka ye wo thɛl wei. Wo kuɛ̈n wo tiit. Bɛ̈nydït nɔŋ riɛl, Baba wɔ ya kony yïn Kërtho, kuɔny wɔ në piny nɔm, du kënë rɛc konyda wä, ë Kërtho konyda wä, guɔm cïn ku mac cïn wɔ nyiɛɛn ë piny nɔm. Baba wɔ ya kony yïn Kërtho, kuɔny wɔ në piny nɔm. Wo läŋ, ku pan lɔ̈ŋda ku Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic de pïïr atïŋ wä wën Madhɔl ëbɛ̈n. Yïn cuk leec Nhialic adhil. Yïn ka bï wook në piny nɔm wä tɔ̈ akëm adun Nhialic adhil. Yïn cï jam ku lëu läk piny nɔm ba wok cï yɛn waar. Yen kë kɛ̈ɛ̈c wɔ ye tënë ke miɛt piɔ̈u Nhialicda. Na cï meth wo cɔɔl në birthday yïn nyɔŋ de kɔc, wok ë lor Yecu nyɔŋ de kɔc në ye thɛɛr yiic. Kɔc rɛ̈ɛ̈r kedhie Nhialic de pïïr acï ye miɛt piɔ̈u. Yen Nhialic awär jam tääu në wok na käm adhil yiic. Yïn Nhialic cïn thok, ku yïn cïn yen lɔ bei. Wo rɛ̈ɛ̈r yïn nɔm në tiɔmduɔ̈n yic acak tɛ̈ɛ̈u yïn wok ë wok. Yen ka cï piɔ̈u nyɔŋ de kɔc kuan akën ë biöök ye biöök raan ye wut kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈k ye baai pïïr ëbɛ̈n Nhialic de pïïr. Ka wo tɔ̈ në ŋuɔɔmdu yiic ku cɔk wo rin Nhialic. Aguɔ wɔ Juba cï cɔɔl rin ye kun Nhialic de pïïr akï ku acï cɔm tɔ̈ ke yen nyɔŋ de kɔc. Yen Nhialic de pïïr akï thiëu wo yiic në kɔc bï thou. Yïn be ku cɔɔl Nhialic në kɔc kuɔn cï lɔ pinyda. Në kë cï tiɔmda nɔm lääu nyɔŋ de kɔc, ku wo cï cuɛi röt ke nyɔŋ de kɔc në thɛɛr thok kedhie. Yen ade kɔc cï lɔ paanda, paan ë cä wo thïn, ku dhil wo mïth thïn, ku pïïr wo thïn, ku de wo mïth, mïth kuɔn cie puɔ̈u wac. Mïth ë cin bei në tiɔp ë nyɔŋ de kɔc. Yï thiëëc wo ku thiëëc kek Nhialic, aruɛɛr kek në yïn nyɔŋ de kɔc. Yï cïn raan töŋ bï kɔ̈th nyɔŋ de kɔc në kërac. Në kë yen kɔc tïc thok wä wën Madhɔl ku ye kɔc thiɔ̈ɔ̈c. Yen tɔ̈ wën kek yen ke tiɔmden kënë Nhialic jɔk acol cï wook. Tiɔmda ka kï riääk Nhialic ku wook, wok acï riääk në tiɔmda. Acï ke kueen ë diɛɛr yiic kedhie kedhie nyɔŋ de kɔc ku ka kï në ke piny. Yen Nhialic de pïïr atïc cɔl yiic abï kɛ̈ɛ̈c bei. Ke lum buk piŋ wodhie yïn nyɔŋ de kɔc. Ku thiëëc ke kë pïu bï ke de kɔc kën kɔŋ lɔ paan yïn nyɔŋ de kɔc kën tiɔm ë kɔn kän nɔm. Ku pïu bï ke de nyɔŋ de kɔc ke cï mathurat. Abï de kë wëër yiic wëër dhiëëth ke thïn. Ka cï piɔ̈u në keek mïth bï ke cam. Kɔc cï ke määr röt. Bï kɔn en en cuɛɛr ë këër agut cuɛɛr ë thɔn. Ka cï piɔ̈u ke Nhialic, cɔl lɔ̈ŋdan, cɔl kërilic bï nɔm. Cɔl apandan ë Tuïc ku pandan ë Bor ku Junub Thudan ëbɛ̈n nyɔŋ de kɔc. Maguën abiöör bï thiɛk cɔl cïn ye cɔɔl. Bï lɔ̈ŋdan bï mat kenë yen ku rinke. Yïn buk leec kë bï në piɔ̈u wo dït ku piath ku kacduɔ̈n de yïn piɔ̈u rinke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Awädɛn tɔ̈ nhial. Rinkuɔ abï ke ya riëëu. Cɔl cam cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wo miɔɔc ye kööl ku ya cam. Ye wo pɔ̈l kërac kɔc cïmën wo kɔc kërac looi pɔ̈l. Duɔ̈n wo cɔc them, ye wo luɔ̈n kërac. Cam ë këdu, riɛl ë këdu, nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Amen. Kɔc cï guëër yïn Nhialic, aake guëër rinku. Ku ka läŋ në kepiɔ̈ɔ̈th Nhialic, athiëc yïn. Ku raan pïïr ëbën, yen ke yï gäm alɛɛc. Yen thiëëc keek kedhie Nhialic, thiëëc kɔcku Bɛ̈nydït. Ku thiëëc guëër cï wo guëër. Yïn Nhialic bï ciëŋ, kɔc ke lɔ bɛ̈n ë Juba. Yïn Bɛ̈nydït ë kääc röt piɔ̈u. Kɔc ca ke yiën nɔm yï Kërtho, cï man ë wundu raan col Nhialic. Ke lëu kɔc thii cal kenë yen. Akɛ̈lku kek yï cil, Bɛ̈nydït ë kääc röt piɔ̈u. Bï ke ya kɔcku ku ye ke wɛ̈ɛ̈i. Yïn ka yiën në wook. Ku ka kënë ke tïŋ, ee yïn ke ke tïŋ. Akɛ̈lku kek yï cil Nhialic. Ba piɔ̈u kääc, Nhialic de kääc röt piɔ̈u. Në paanda ba ɣɔc jök. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, mɛn cï wook cɔɔl, mɛn cï akulum cɔɔl, ke lë ruɛɛi ke kedhie, akɛ̈lku kek yï cil Nhialic. Ee kë cïn e lueel, ya ke lɔ̈ŋ ë röt, ya miäk tɔ̈u në we ciɛɛŋ yic. Ke yïn Nhialic, tɔ̈u në we ciɛɛŋ yic ëmën, ku päl kärɛc kɔ̈u. Yïn päl kärɛc në dhiɛm ageer kɔ̈u. Yen ka tɔ̈u yïn guɔ̈p yic ëmën, awɔ cï piɛth rɔt tïŋ wei kɔcku. Ka yeku ke yök, ke yïn ke ke yïn wook. Raan thiin ë cɔl Deŋ Nhialic, ke nu dukunyde. Ku jɔ ya ka bï ke dhiëëth, ku ka bï ke thiaak, agut cï tiiŋde ë tɔ̈u köölë ke ye këde. Na kɛ̈n juëc, ke ka bï tɔ̈c ëmën. Ku na ca juëc, ke cɔk bɔ̈ yï family yic aya. Mɛnhthiin aye wo yï leec, ka bï cök dɛ̈ mïthëkɔcken ke thiëër nyiɛɛny. Ku yen ke cök de bun ë paan de bun, ku yen ke cök de paan de duɔ̈ɔ̈t, ku yen ke cök de paan de Gäräŋ Manyaŋ, ku yen ke cök de paan de Deŋ Raathiëëu. Ku ke ya yïn Nhialic, ku kuanda ku ka keer ëbën, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Yecu Kërtho, yïn Nhialic ë kuɛɛt kuat. Kuɛɛt wään ye ke gɔ̈ɔ̈r rin, ke yïn ke thieei keek, ke wo kën yïn gam. Ku na man ye wo yï jɔ cɔɔl, ke yï päl kärɛc kɔ̈u. Ku yïn ë kuat cä puɔ̈t, yïn ë Nhialic ë kuɛɛt kuat. Paan de paan de Biöör ëbën, ku ye wut Abiöör, ku ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye Juluk, paan de tui ëbën. Cï man cï Nhialic awundu lɔ̈ŋ ë kɔc cï lɔ baai, cï man cï akuma de riääk piny de Juba, ake ya määr ë kɔc cï thaar thok ëbën, lööny wël ë kɔc cï kek bɛ yök, kuɛɛr yic ka cï piɛth Nhialic, agut cï wën de riän cï de wën Nhialic, cɔl riäi guɔ̈p Nhialic, bï we cɔl piŋ kërac, ke we tɔ̈u ku lom riic, Nhialic na cie ku rɛɛc, ke yï piɔ̈u kac wook. Kɔc cï guëër kedhie, aya thiɛɛi të nɔŋ yïn wun kë cï. Thiɛɛi ke Bɛ̈nydït bï ka thiɛɛi waar. Ku bï ka thiɛɛi lɛɛr bɛ̈ɛ̈iken, kɔc de gup bï bɛ̈i, kɔc kɛ̈ɛ̈k Nhialic, aba dhaan bï yïn ya, ku kek ku pɛ̈u wei. Ku aluaar cï ye dïït ye lëu jëk, cï ma wun man la ke lääu lääu, ye amɛn tënë ca kony Nhialic. Ku dhiac ke kony, yen ke cɔ̈kden ke kɔc cath kedhie, ë Junub ku në Kenya ëtën, ku Uganda, ku jɔ ya ɣeer ëbën, ke we cï cɔɔl Nhialic, ku jɔ ya paanda, kɔc cï la tak ke baai, ee ca lueel Nhialic, ku yak tak ke paandun. Yen ka ye mïth ëbën, bï cïn rɔt biɛɛl ë döŋ ëtök. Cɔk baai cï tak kɔc, baai acï baai Nhialic, cɔk tak kɔc ke, ku thuun kedhie acï bä kaal yï cin. Kɔc ke kanitha Nhialic aye kɔcku, kɔc lop kedhie aye kɔcku, kɔc tɔ̈ akïm yiic Nhialic aye kɔcku, kɔc piɔ̈u wook në ye wut tënë yic. Cɔk mit gup ë kë cï wo rin ku bɛ̈ɛ̈i thïn. Thiëi ke ka cï keek tääu wɔ nïïm, ë kek Nhialic cä ye malɛcde. Ku thiëi de ka cï ke looi, ee ke looi keek cin ke nyɔk, thiëi keek Bɛ̈nydït. Abraɣam acï malaika gɔ̈ɔ̈m, yen ka tɔ̈u miɔ̈c të lɔ Jiëëŋ. Ku yen ka ye wo paan Abraɣam ye köölë, të pïïr ke bei thïn, wëu cï wo ke kɔc lieu thok, ku kɔc, ku ka bï wo ke kaar, aa tënë riɛɛr juëc jɔk ke yiic, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ku miɛc wo ke wëi. Ku nïn tueŋ kööl wën nïm acuk ke kaar yï cin, ku yïn cuk leec ë thɛɛi cuk ke waan, cä wo bï aa leec, ke wo pïr, ku wo cï röt pëën, agan ë biöök ka kënë Nhialic. Tiiŋ de wënde, yen yïn kɔc nyan thiin abec. Kän cï yïn du Nhialic, cɔl dɛɛm Nhialic, bï yïn akïm, akïm da akïm dït. Yïn ya kɔc padadɛm. Kɔc piɔ̈u paanda däl ë dun, kɔc cï guëër cak kaal yï cin. Ka cï ke kaal wën nïm acuk keek thiëëi. Cɔk wok bï pɔ̈k riɛɛr ë jɔŋdït, ku cɔk ke lum keek ë dɔ̈ɔ̈r. Ku bïn ke wok thiëëi, ku bä thiëëi döŋ. Ka guël, yïn buk leec athɛɛr, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Athiɛɛi rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiɛɛr ë Nhialic, ku mär ë jɔŋdït lajik, abï aa tɔ̈ ke wok athɛɛr. Amen. Yeah. Yï cïn pac miäkduur, yï Nhialic yï leec, cïn juak ë kööldɛ. Ali Joma, team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë ŋuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl bï Nhialic thïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Kööl bï yïn acïn kë wär en, kööl bï yïn ë piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ka kööldu, kööl bï yïn kööldu. Kööl ka kööldu, kööl bï yïn kööldu. Wɛ̈t wɛ̈t ëtök. Apiɛth, yïn wut aŋuan, yïn baba du. Piɛth, yïn anyar pɛɛida. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï thiin ca bɛ̈i ë göl yic ëtënë. Ë piɔ̈u. Ë piɔ̈u wec abɛ̈i göl yic. Piɔ̈n ë ŋɛk ë man, piɔ̈n ë ŋɛk ë mɛnhde. Wään man aŋuɔ gɔk gɔk ke dï ca göök wën. Ee ŋe alɛɛr ë macïnï. An piac bɛ̈ɛ̈i bei wään, an aguɔ yom yom. Go, wek ë ke ŋic de. Na luel ë nɔŋ gɛ̈n dït acïn ë macin, ke ka lueel ke ya thiäk, ke ya pïïr. Ye ŋa nen këndɛn ë tïŋ, ku jɔ lueel yïn, luɔidu ke mama? Na cï kun de jɔ mɛ̈ɛ̈r yan nïïm, ajɔ mär kakï yiic. Ë nyan thiin ë buɔ. Alë bï wɔ jiëk luɔi welcome. Yen ë lɔ nyuc acïn kë duɔ̈n lueel ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke an ë lueel aka cïn dït. An ë raan ë këtɛ̈ɛ̈n. An ë raan adhil lueel aŋɛk abï wɛ̈ɛ̈r abï luɔi ciëër. An cie raan de dït. Dɛ̈t rou, aŋoot ke adïm. Ke agɛ̈n adhil. Ka cï nyin rɔt gɛ̈r piny, ka luel köör, Madiŋ tök bɛ̈n ɣaac, Madiŋ tök bɛ̈n cuɔn, Madiŋ tök bɛ̈n gɛ̈r piny. Ë ke tän agɛ̈n biöör. Paan cɔl de Ajäŋ yïn ca muɔ̈th arëët, rin ke Nhialic. Raan aŋic yïn arëët, raan de mɛnh. Awïc miɔɔr, raan ë cɔŋ kɔc jur alor. Ku wun, ku bɛ̈n ku dɔm ëbɔ̈. Ee kënë, ku ye yen wën kuɔ ye tiiŋde yen pïïr, eeŋa ke diɛɛr ke Majöŋ ɣɔn cä bɔ̈ dɔm, ku dhöu ciëën, ku jɔ bɛ̈n ɣɔɔc tënɔŋ kuany la tɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Kë ye cɔl Duk, Duk aye cɔl Ajäŋ de Duk ɣɔn, ɣɔn cä piny. Na wään jɔl alɛ̈th bɛ̈n, ke jɔl bɛ ya lueel, ake duŋ de ŋɛk, ku ke duŋ de ŋɛk. Ku kööl ɣɔn, ayen ŋɛk cɔl të cï ɣau, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëmɛn cɔl Deŋ acä riɔ̈ɔ̈c. Tëdɛn jɔ tiëŋ en, man adë, kë cï tääu paande akën piŋ yïn agut Malbun. Yï ca tïŋ ë yanyin, ku kë cï Deŋ tääu akuöny. Anyë biöör raan ke tïŋ ë yanyin, ku kë cï Deŋ tääu akuöny. Kuet aduɔ̈ŋ ade kë bï yen. Këdɛn bï yen rin ke Deŋ na guiir. Kë cï looi yen Deŋ, yïn ca tïŋ ë yanyin, ku ka kën piŋ të lɔ Deŋ. Awɛ̈ɛ̈t aka wɔ yïn. Yak lueel an, raan awën bï käŋ ciëën. Ë ke kööl rɔm gɛ̈ɛ̈r aguɔ wɔ jök kën. Acɔŋ bä dheer, ku ye ke kööl gɛ̈ɛ̈r aguë. Aguë ka gɛ̈ɛ̈r, ke ku kɔc ke dït yen, Ake dït ade wɛ̈t ke kuarken, ku ka de wɛ̈t ke wɛlɛnken. Go Biöör Aguer lueel, ku lueel, ee mɛnhdiën ë cɔl Aguer ye ŋa bä rït tem. Na ɣɔn tem rït, ke miɔɔr läk, ku jɔl rem dïït ë jɔ gääu, ku ye jɔ kɔn tääc Aguer. Ku wo kuc kë rït dɛ̈t, kë cɔl këdɛ̈t ë kueer kɔc guur, ku kɔc kɔ̈k ë göök. Ee kënë acï lööny ë nyinde yic. Mïth ke Kuir Aguer ka wën ca ke tïŋ. Kuir ë duɔ̈ɔ̈m de bun aca tïŋ. Ka ŋic dhïn ë duɔ̈ɔ̈r aye. Lueel ala be madu riɔ̈ɔ̈c, ka buku guɔ̈ɔ̈c ë tɔŋ, ku ka buku yiɛn gööl. Yen abï riɛm de madun ë jak, ku na jɔ raan bɛ riɔ̈ɔ̈c. Kɔŋ ke rem de kɔŋ ŋum, kɔŋ ŋɔ̈r akën bɛ riɔ̈ɔ̈c, but kɔŋ riɛm na guiir ë lööny piny. Aguer yic, acï bɛ̈n nɔm, ku acïn rït tem, ku acïn rɛɛc cï looi kɔŋ ŋɔ̈r. Akuc nyan de raan der wïl ë liaac, ku bï piɔ̈u dhiëëu akën Aguer liaac. Rin ke Bɛ̈nydït.